ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 2-3 sa New FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Setyembre 13, tuig 2024. Thank God it's Friday! Subong adlaw, Friday the 13th. Ang iban sininagambal nga ti dapat magalong-along kita kay do 13 do malas kuno ning numero tapos sa tuon pa sa Biyernes. Ang iban man sini iya bilang positive thinker sinya way dumaan na nga pagpati padayon kita ya sa kun ano man ang aton sini nga ginapakigbatos tagsag matagadlaw. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman Bombot Shama Blanco Hoover kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now. 103 dias na lang kagapaskwa na. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga headlines sa balita lokal. City Disaster Risk Reduction Management Office nagpatag kung nga hapon lang insuspend ang klase. Nagabiso sa publiko na hanungod sa magasulod nga bagyo karon sa hapon bantayan. Former City Mayor Joe Espinosa III kabahin sa ginapilian bilang pagkakonsyal talos kay Mr. Jack Kunlo. Raisa Treñas wala mang kabalos ang matud nga rason ni Mr. Kunlo sa pagdesisyon nga hindi na ini magpanalagan. Sa bihag nga bahin Iloilo Province lakip sa mga probinsya sa Pilipinas nga nagaselebrar sa kadlawan ni Presidente Bongbong Marcos. Update, may ginatumod na nga mga suspitsadong kapulisan may kantanan sa nagluntad nga pagpangawat sa isang kabalay sa Banuasang Dumangas. Samtang Department of Energy nagapanumdum nga hagan-hagano lang paggamit sa kuryente subong nagilapit ang holiday season. Kag inflation rate sa Western Visayas nagapabilin sa 4.8% sunod sa Philippine Statistics Authority. Drivers ang Mitscoop ginalantaw nga self-defense lang ang ginhimo nga pag-uyat sang tubo batok sa driver sang di papasayro nga jeep o kung traditional jeep nga nagauyat sang kutsilyo. Mayara kung tani isang mala action film nga bombahanay sa tunga sang dalan pero ay managlabutanay gina. Pinakita lang sa driver sa traditional jeepney nga may kutsilyo siya. Pinakita man sa driver sa minibus nga may tubo siya. Dapat sa aton sa mga kapulisan, dapat usisaon ng tagsa ka mga driver traditional jeepney man o kung tawag si gani ining mga modernized bus o kung ining mga minibus kung ano siniyang mga matiga kag mga matalom sini nga hinaniban nga posible ginabitbit sini nila kay ti do makabig naton nga delikado ini karon banwa kay may ara kita sang ordinansa nga nagadumili sa paghupot or pagbitbit sang mga matalom sini nga hinaniban. Dapat ni rikisahon yung mga driver sang traditional jeepney kag subong man hibaloon. Kag ikumpis karon ang anuman nga mga matiga nga bagay katulad sang tubo sa bahay naman iya karon sa mga minibus. Ukon mga driver sang public utility vehicle. Kay ti why niya nadala mo? Why niya nadala sa ila sini iyang mambal nato nabi trabaho bilang maneho or nagamaneho sang di pampubliko nga salakyan nga magbitbit sang anuman nga matiga nga bagay o kon matalom nga hinaniban.
Samtang grand launching sang bagong bayaning magsasaka or BBM Rice ginpanigayon subong kadungan sang kadlawan ni President Bongbong Marcos sa National Irrigation Administration Regional Office 6. Kung madalag ko ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Sa mga kabombo nato na kung wala ka mo makahingagaw kay ginatipon na karon sa Bombo Patrol ang mga entry sa mga kabanwanan sa mga designated drop-box centers. Kung wala ka mo makahingagaw sa paghulog sa inyong sini madamo nga entries, di ka mo magkabalaka kay pwede ka mo direkta diri nga makahulog sa inyong sini nga mga entries sa istasyon sa Bombo Radio. May tubtob las 12 sa Udto kita buwas pangadlaw. Deadline naton kutob las 12 sa Udto sarang pangamabaton ina or pwede pa kamo makahulog sang inyo siniiya nga mga entries no sa aton sini nga mga kabumbo agud nga makapasakop kamo sa Grand Draw sang Suwerte sa Balengke 2024 sang Bombo Radio kag Star FM. Dalagko sini nga mga cash prizes ang nagaulat sa aton sini nga maswerte nga mga taga-daog. Akon sirin, may 3 kita kamagabaton sang 5,000 pesos kada isa bilang consolation prize sa winner. Ang aton sini nga third prize magabaton 10,000 pesos, second prize magabaton 15,000 pesos kag third prize ukon first prize 30,000 pesos cash. Kanino pang ginaulat mo waswasin na dira sa paghimo sa imo cinema entries kung luyag nimo, kung gusto nimo nga mag-angkon sa kasyasiyahan. Sa mga kabumbo nato napatod nyo naman nga ang tanan sini nga mga nagapasakop kag tanan sini iya nga mga winner lehitimo, wala sa hokus-pokus, wala sa nga daya. Wala iya sa nga nasugata lang dira sa nga kung sino man nga personel sa Bombo Radio sa idalom dira nagagi sa may dalan mapa ginambalan nga lakat yan ay blue videoan ka namon, blue picturean ka namon, iplo panguyab to ang kwartao para nga may pakita kami nga may winner kami. Ang mga tagdaog nato ng mga winner naton matutuon na yang nga nagapasakop sa aton sini nga promo. Detalye sa mga dalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita balikan ta sa baray nga pagpalayag sa Bumbuhanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Setyembre 13, taong 2024, 103 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya Apollo Kibuloy, nabasahan na ng sakdal. Naghain naman ng not guilty plea sa kasong human trafficking sa Pasig Regional Trial Court. Ang Department of National Defense naman naghain ng motion ngayong araw sa Quezon City Regional Trial Court bilang pagtutol sa paglilipat kay Kibuloy sa kustudiya ng Armed Forces of the Philippines.
Ang Department of Justice iimbestigahan naman ang umano'y tangkang panunuhol nitong si Alice Go kapalit ng kanyang kaso. Kamara naman, target maipasa ang 2025 budget sa third reading sa Setyembre 25. Si dating Presidential Spokesperson Attorney Roque muling binatikos ang pagdinig ng Quadcom. Sinabing pag-aasaya lamang daw ito ng pera. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman hiling sa kanyang birthday na maging maganda ang takbo ng sektor ng agrikultura. Abangan din sa ating provincial report mamaya, 134 na pamilya sa Visayas sinilikas dahil sa pagalburuto ng Bulkang Kanlaon. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nabasahan na ng sakdal ang founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Kibuloy matapos siyang humarap ngayong araw sa Pasig City Regional Trial Court Branch 159. Pasado alas 7 kaninang umaga, nang dumating sa Pasig City Regional Trial Court ang kontrobersyal na pastor kasama ang 4 na iba pang mga kapwa niya akusado. Naunang dumating si Kibuloy habang sumunod na lamang sa kanya ang kanyang mga legal counsel o kanyang mga abogado. Naghain naman ng not guilty plea ang kontrobersyal na pastor sa kinakaharap na kasong qualified human trafficking o qualified trafficking in persons o paglabag sa Republic Act No. 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Alas 10:13 kaninang umaga ay tuluyan na ring nakalabas ng korte itong si Kibuloy. Napuno naman ng mga security forces ang naturang korte mula sa pagdating nitong si Kibuloy hanggang sa tuluyan na siyang makaalis. Mamayang alauna mga kabombo ka Star Nation ay haharap muli itong si Kibuloy ng panibagong pagbasa ng sakdal dyan sa may Quezon City Regional Trial Court. Itong naturang korte ay sa naturang korte naharap po itong si Kibuloy sa kasong child abuse. Ito ho yung paglabag sa Republic Act No. 7610 na kilala rin sa tawag na Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ang kaso niting si Kibuloy sa Quezon City Regional Trial Court ay yung pong dating kasong inihain laban sa kanya doon po sa may Davao City Regional Trial Court. Ngunit ipinalipat ng Supreme Court kasunod po yan ang apela ng Department of Justice. Ang kabombo, kaugnay ng balitang yan, mamaya kukunin natin ang linya ni Bobo Kelly Cordero, kaugnay pa rin nga dito sa naging paghahain ng not guilty plea nitong kontrobersyal na pastor na si Pastor Apollo Kibuloy dyan sa Pasig City Regional Trial Court. Samantala, kaugnay pa rin sa mga usapin ukol po sa kontrobersyal na pastor, naghain naman ngayon pong araw na ito ng panibagong motion itong Department of National Defense dyan sa may Quezon City Regional Trial Court upang harangin naman yung pong planong paglilipat kay Pastor Apollo Kibuloy sa kustodiya ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ito ang kinumpirma nitong si Department of National Defense Assistant Secretary at siya rin pong nagsisilbi bilang Chief of Legal and Legislative Affairs, Attorney Eric Lawrence D. sa mga kagawad ng media. Ayon kay D., walang kinakaharap na kaso si Kibuloy sa General Court Martial kaya't hindi ito maaring ipiit sa Campo Aguinaldo ang siya pong nagsisilbing headquarters o national headquarters ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Una rito ay naghain na rin po ng panibagong motion ang ahensya sa Pasig Regional Trial Court nito pong Martes. Kahalintulad din po ito. Sinabi naman nitong si Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, igagalang nila ang magiging desisyon ng nabanggit na korte anuman yung ilalabas na desisyon. Samantala, kinumpirma ng Department of Justice na kanilang iniimbestigahan na ngayon ang umano'y pag-aalok ng halaga ni dismissed Bamban-Tarlac Mayor Alice Go kapalit ng kaukulang tulong. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, matagal na nilang sinusuri ang aligasyon ni dating Senador Panfilo Lacson. Aniya, marahil ay mas malawak pa ito o mas malawak pa ang usaping ito. Bukas naman ang kampo ni Alice Go sa pamagitan nga ng abogado nito na si Stephen David sa investigasyon ng Justice Department. Naniniwala naman ang kalihim na maaring naglabas itong si Go ng bilyong halaga para makatakas nga ito dito sa ating bansa. Una nang sinabi ni dating Senador Lacson sa isang panayam na aabot sa 1 bilyong piso ang inalok umano ng dating alkalde kapalit ng tulong na sinabi umano ng kanyang Filipino-Chinese na kaibigan. Samantala, balita naman, kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na tukoy na nila ang ito nga tinatawag na pinaka-boss ng mga pogo dito ho sa bansa na sangkot sa illegal na aktibidad nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz
na kinilala itong si Wang Ziyang. Ayon kay Cruz, ito ay mayroong 5 pasaporte matapos ang isinagawang operasyon sa Clark, Pampanga. Samantala, hindi naman kinumpirma nitong si Cruz kung ang parehong individual ang tumulong nga kay Alice Go at sa kanya mga kasamahan na makalabas ng ating bansa. Bagamat sinabi nito na si Wang ang tumulong kay Alice Go na makakuha ng hotel accommodation sa bansang Singapore. Samantala, mga kabombo, tiniyak naman itong si Marikina City Representative Stella Kimbo, ang nagsisilbing Senior Vice Chairperson ng House Committee on Appropriations, na aaprubahan ng House of Representatives o Kamara de Representantes sa ikatlo at huling pagbasang panukalang 6.35 trillion pesos na 2025 national budget sa susunod na 2 linggo hanggang sa Setyembre 25. Nauna lang nangako si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na sa wakas ay aprubahan na ng Kamara ang budget bago ang ikatlo at uling regular na session ng Kongreso sa unang recess nito sa Setyembre 27. Sinabi nitong si Speaker Romualdez na susuportahan ng proposed outlay ang Agenda for Prosperity at Bagong Pilipinas program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon naman kay Congresswoman Kimbo na ang mga debate sa plenaryo sa imumungkahing budget ay magsisimula sa araw ng Lunes. Ang talakayan ay nakatuon naman sa mga pangkalahatang prinsipyo na ginagamit sa pagsama-sama ng 2025 na programa sa paggastos. Kumpiyansa itong si Kimbo na matatapos sa Setyembre 25 ang budget deliberation kung saan magsasagawa sila ng tinatawag nitong marathon session na magsisimula mula alas 10 ng umaga. Asahan din daw ito sa plenaryo ang mga debate ng mga kapwa mambabatas na dadaluhan ng mga pinuno ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, ahensya ng pamahalaan. Itong si Congresswoman Kimbo ang nag-anunsyo na ito sa naging desisyon ng Committee on Appropriations na tapyasan ang panukalang 2025 budget ng Office of the President. Ito ho'y nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos mula sa 2.03 billion pesos na ngayon po'y nasa 733 million pesos na lamang. Pagkakataong ito, kuhanin natin ang linya ni Bongbong Kelly Cordero. Makibalita tayo hinggil nga dito sa inihaing not guilty plea nitong kontrobersyal na pastor para ho doon sa kanyang kaso na qualified human trafficking dyan sa Pasig City Regional Trial Court. May buong pag-uulat si Bongbong Kelly Cordero. Not guilty ang inihain ng kampo ni Pastor Apollo Kibuloy nang basahan ito ng sakdal sa Pasig Regional Trial Court Branch 159 sa kasong qualified human trafficking. Ibig sabihin, uusad pa ang trial sa kaso. Personal dumalo kanina sa arraignment ang 5 akusado. Pumunta din ang complainant na si Amanda na umano'y isa sa sexual na inabuso ng pastor. Alas 10:13 na nga ng umaga nakalabas ng korte si Kibuloy at sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Sylvia Simanyas at Crescente Canada kasama ang legal counsel ni Kibuloy na si Attorney Israelito Torion. Binigyan din ni Torion na inosente at walang kasalanan ang kanyang kliyente. Kasunod nito tumanggi na ang kampo ni Kibuloy na magbigay pa ng karagdagang pampaliwanag dahil sa korte na lang daw sila magpapaliwanag. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Israelito Torion. Walang kasalanan. Yun lang. Wait lang. Makadaan lang ako. Makadaan lang ako. Samantala, bandang alas 10:40 ng umaga dumating dito sa custodial facility sa Campo Crame si Pastor Kibuloy at 4 pa. Pero ayon kay BJMP Spokesperson Jail Chief Inspector J-Rex Bustenera, ililipat sa BJMP ang 4 o sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Sylvia Simanyas at Crescente Canada dahil wala naman umanong nakikitang threat sa buhay ng mga ito. Pero si Kibuloy mananatili umano dito sa custodial facility sa Campo Crame dahil sa mga banta sa kanyang buhay. At maya-maya nga bandang 1:00 ng hapon, haharap pa sa isa pang arraignment si Kibuloy sa pamamagitan ng video conference sa Quezon City RTC Branch 106 sa kasong child abuse. Antabayanan pa natin ang mga karagdagang detalye dito mamaya sa inaasahang press briefing sa Campo Crame. Para sa Bombo Genesis. So ano mangyayari niyan? Maiiwan si Kibuloy doon sa kustodiya mismo ng Philippine National Police o dyan sa may Campo Crame habang yung 4 doon na sila sa may BJMP sa Quezon City. Yes, tama, Bombo Genesis. Wala pang sinabing eksaktong oras, pero kinumpirma ng BJMP na ngayong araw, Setyembre 13, ililipat sa BJMP ang 4 na kapwa akusado ni Pastor Apollo Kibuloy. Kaunting paglilinaw lamang, pag galing nila dyan sa may Pasig City,
ibinalik sa may Campo Crame, pero mamayang alauna, ano mangyayari? Dadalhin ba o via teleconferencing na lang yung gagamitin? Pagkatapos kanina sa Pasig Regional Trial Court, idiniretso sila ng PNP dito sa custodial facility sa Campo Crame at mamayang alauna sa latest report ay via video conferencing ang gaganapin na tawag nito para doon sa pagbasa ng sakdal kay Kibuloy. Yes, Bombo Genesis. Sa pagbasa ng sakdal kay Kibuloy, video conferencing. Pero yung mga kasama niya, nahaharap din ba sila o parang si Kibuloy lang yata, no? Diyan sa may Quezon City. Anyway, etong si Kibuloy ngayon, kamusta naman after na siya'y mabasahan ng sakdal? Kasi ito yata yung first time na mapasahan ng sakdal, itong self-appointed Son of God, Bombo Kelly? Yes, Bombo Genesis, wala namang ibang ulat kung kumusta ngayon sa custodial facility si Kibuloy, pero nagbigay siya ng mensahe sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na tatag lang. Yan lang ang sinabi ng pastor kanina at nakaantabay kami ngayon dito sa press office sa Campo Crame dahil maya-maya posibleng humarap sa amin dito si Police Colonel Gene Fajardo para sa mga karagdagang detalye. Wala namang anumang drama kanina na nangyari? Halimbawa, may mga umiyak, mga ganon, dyan sa may korte? Wala naman, Bombo Genesis. Mabilis, smooth ang pag-alis nila pastor at ng apat pa. Nagkaroon lang ng medyo gitgitan lang kanina nung pinipilit na kunan ng pahayag itong si Attorney Israelito Torion. Pero hindi naman pumayag at nagbigay lang ng isang statement na naniniwala sila at naninindigan silang inosente ang pastor. Okay, sige. Si Bombo Victor, Bombo Kelly, may mga karagdagang katanungan, Bombo Victor? Bombo Kelly, kumustahin ko lamang dahil nga kung itong pagbasa ng sakdal kay Pastor Apollo Kibuloy, may mga nakita ka bang mga supporters ni Pastor dyan sa Pasig City Regional Trial Court kanina? May mga nakasibilyan kaninang nakatambay pero hindi kumpirmado kung ito ba ay mga supporter ng pastor at wala namang nangyaring gulo dahil maayos ang pagkakadeploy ng kapulisan kanina. May nakita kami nga miyembro din ng SWAT, miyembro ng Bureau of Fire Protection at mga kapulisan na nakakalat kanina sa Pasig RTC. Sige, from time to time, Bombo Kelly, kuha na ng mga dagdag na development dyan sa may Campo Crame pa rin, lalo kung haharap ngayon si Colonel Fajardo sa inyo. Maraming salamat, ingat ka dyan, Bombo Kelly. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan din po ninyo mamaya mga kabombo. Ito pong dagdag pang mga development habang babasahan pa po ng panibagong sakdal itong si Kibuloy o yung tinatawag na pong arraignment diyan sa may Quezon City Regional Trial Court. Ito ay kaugnay naman dun sa kaso nitong si Kibuloy na this time ay child abuse o ito ho yung paglabag dun sa Republic Act number 7610 o ito ho'y tinatawag din bilang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination. Ito po mga kabombo, yung kaso na inihain laban kay Kibuloy na dati hong nasa Davao City. Pero dahil sa kagustuhan po ng Department of Justice na hindi po somehow ma-impluensyahan, hiniling po nila sa Supreme Court na dalhin dyan sa may Quezon City Regional Trial Court ito hong naturang kaso. Kaya dyan po lilitisin ang kasong ito ni Kibuloy. Mamayang alauna po yung sinasabi ho na pagbasa ng sakdal laban ho sa kontrobersyal na pastor. Kapang mga balita kasunod ng pagkakakontempt sa Kamara de Representantes, muling napagsabihan si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Regina Garma na magsabi na ng totoo hinggil nga sa iba't ibang kinasasangkutang issue dito. Ayon kay Abang Lingkod Representative Stephen Paduano, hindi titigilan ng mga mambabatas ang dating General Manager sa mga susunod na pagdinig, lalo na at tiyak na ang kanyang pagdalo dahil sa unang pagkakakontempt nga sa kanya. Isa sa mga ikinagalit nga ng mga mambabatas ay ang hindi umano pagsasabi ni Garma ng katotohanan sa kabila ng gabuntong tanong ng mga kongresista. Inihalimbawa nito ang pagtatanong niya kay Garma hinggil sa kanyang naging mga biyahe sa Estados Unidos habang siya ay General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Dahil sa hindi umano idinitalye ni Garma nga itong katotohanan hinggil sa naturang mga katanungan, nagbabala itong si Representative Paduano na hindi siya titigil sa mga susunod pang pagdinig. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Paduano. It is all about
the question being raised to you by the members and you're evading the question. It is not all about your travel in the US. Eh, hindi pa nga ako tapos doon eh. Sa totoo lang po, travel in the US, hindi pa ako tapos doon. I tell you, you were cited in contempt because you're evading question from the very start by the members of this committee. Not because may question about your US travel. And ang totoo noon, hindi pa ako tapos doon. Ms. Garma, akala mo yun lang? Hindi pa ako tapos doon. And I will prove you in the next hearing. Pag hindi ka nagsabi ng totoo, I will prove to you that you're lying. Doon lang muna. Kung yun lang yung gusto mong pag-usapan, yung travel mo sa US, if you will not tell the truth in the next hearing, I have all the proof with me. Hiningaan lang kita kanina, hindi mo maibigay. With the, kung online ngayon, dapat may record ka eh. Kabombo, yan ang bahagi ng pahayag ni Representative Paduano. Kaugnay din po niyan, mga kabombo, hindi rin po nagpadala ang mga mambabatas sa pagiging emosyonal nitong si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. Kasunod po yan ng tuluyang pagkontempt sa kanya at pagdetene doon ho sa may Kamara de Representantes. Hindi kasi napigilan ng dating police colonel ang pag-iyak sa harapan ng mga mambabatas matapos sigiit ng mga mambabatas na nagsisinungaling at iniiwasan nitong si Garma ang kanilang mga tanong. Habang umiiyak itong si Garma ay ibinahagi niyang mayroon siyang anak na naghihintay sa kanya na 3 beses umanong tinangkang magpakamatay. Hindi umano niya maiwan-iwan ang kanyang anak kaya't gusto niyang umuwi bago man lang siya idetene ng Kamara de Representantes. Kasunod pa rin po yan nung kanyang pagkakakontempt. Pero giit naman nitong si Quad Committee Chairman Robert H. Barbers, ang pagkontempt sa kanya ng komite ay dahil na rin sa kanyang hindi pagsagot at palagi ang pag-iwas sa mga katanungan ng mga mambabatas, lalo na dito kay Congressman Paduano. Balikan po natin ang naging kaganapan po kahapon. Please address the chair when you reply to the question asked by a member, okay? And paki-ano mo lang, paki-clarify mo lang ulit ang iyong gustong sabihin. Okay, yes, Mr. Chair. Hearing is resumed. I wanted to answer the questions, Mr. Chair. I have a daughter waiting for me who attempted to kill herself 3 times. I cannot leave her, Mr. Chair. She's waiting for me. She attempted 3 times, Mr. Chair. That's why I cannot leave her. Now, I will answer all your questions, Mr. Chair. With regards to my travels, that's the real answer. I do not know why my visa was cancelled, Mr. Chair. Okay. You can validate that if magtanong kayo sa Japan kung bakit. They didn't give me the exact answer. I think Congressman Paduano has asked several questions to you, GM Garma. Not just about your trip to Japan. So it seems that they have not answered his questions and you appear to be evading the questions that he is asking. Yes. And that is the reason why you were cited in contempt. Maalalang nagmosyon itong si Congressman Paduano na i-contempt itong si dating General Manager Garma ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kasunod na rin po yan ng paggigit ng kongresista na hindi sumasagot ng tama ang dating General Manager at iniiwasan pa ang mga tanong. Balikan po natin mga kabombo, yung naging kaganapan pa rin po dyan, kasabay po o bago po yung pagiging emosyonal nitong si GM Garma. You're telling us that you're not close to the President? Mr. Chair. Kanina pa kita pinapa-explain. Pabalik-balik lang tayo. Okay, given you were floated. Kasi 2011. Yes, Mr. Oh, but after that, lahat ng position mo, Juicy. You can never stay. Palipat-lipat ka doon sa Davao and you will not be deployed as CIDG in Region 7. You cannot be deployed even the opposition of the mayor that time, Mayor Espeña, if you're not close to the President. You're telling me it's the Chief PNP? Now, kung Chief PNP, bakit nung nag-retire ka, 15 days after, PCHO chairman ka? Anyway, Mr. Chairman, ito, ano lang to, Mr. Chairman, for the record, but I moved to cite in contempt because the resource person is evading. Congressman Paduano, is that emotion? Yes, that's a motion. I moved to cite in contempt. Sandali lang po, Co-Chair. Abante,
Give me the time because this is my time. Mr. Chairman, I think we have a pending motion, No, Mr. Chairman. I am just We just have to, clarifying. 1 minute to follow the suspension. rule. Bahagi po yan ng mga kaganapan, mga kabumbo, na naging resulta nga doon sa pagkakakontem nitong si dating General Manager Garma ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Samantala, naungkat ang umano'y recycling sa mga illegal na drogang nasasamsam sa mga anti-illegal drugs operations sa huling pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Sa naturang pagdinig ay tinanong ni Manila 6th District Representative Benny Abante ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kung totoong may nangyayaring pagbebenta nga sa mga iligal na drogang nasasamsam sa mga ikinakasang operasyon. Giit ng mambabatas na ipaabot umano sa kanyang opisina ang naturang impormasyon kung saan binabawasan ng mga pulis o mga PDEA agent ang timbang ng mga bulto-bultong iligal na droga na kanilang nasasakote sa mga operasyon. Ayon kay Representative Abante, ibinibenta umano ng mga law enforcers ang bulto ng illegal na droga na hindi na opisyal na isinasama sa kanilang report. Sagot naman ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Virgilio Lazo, maaaring nangyayari ang ganitong mga kalakaran. Narito ang bahagi ng pagtatanong ni Representative Abante kay Lazo. Nabalitaan pa namin na kung kayo, PNP, PDEA, nakahuli ng 1,000 kilograms, ang nire-report lamang si media 200. Totoo ba yon? It can happen, Your Honor. Oh, it can happen. It can happen. It's not only it can happen, DJ Lasso. It is happening. It is happening. Oh, yes, Your Honor. At ibinebenta ng mga pulis natin ang mga nakuha nilang mga drugs. Na ang tanong ko ganito, kaya kinakailangan, DJ Lasso, meron po kayong listahan yan. What's listed for validation, arrested, surrendered, nawawala o kinakasuhan. You have to have a list of that para malaman po natin ito. Samantalang pagbubunyag naman ni Lazo, malaking hamon sa mga law enforcement agency ang kawalan ng national list o watch list ng mga individual na nasasangkot sa kalakaran ng iligal na droga sa bansa. Mistulang magkaibaan niya ang listahan ng pulisya at ng PDEA, gayong parehong nakatutok ang mga ito sa illegal drug trade. Narito naman ang paliwanag ni Lazo. Ito po yung problema natin sa droga. Kasi wala po tayong watch list. Wala, kanya-kanya po kami. Kaya yung format ninyo, iba doon sa format nila. Bakit itong kay Speedo merong watch listed? Meron, Mr. Chairman, there is. Pero when I took over as PDEA, I wanted to look at a national watch list wherein all the Lasso, mayroon pang sinasabi. Yan ang sinasabi namin. Yan ang bahagi ng paliwanag ni PDEA Director General Lazo. Samantala sa iba pang mga updates, mga kabumbo, binatikos naman itong si Attorney Harry Roque mga ginagawang pagdinig ng Quad Committee nitong Kamara de Representantes. Ito ho yung komite na nag-iimbestiga sa munoy kaugnayan ng drug war, extrajudicial killing at Philippine Offshore Gaming Operator. At ito ho'y ayon kay Roque at pag-aaksaya lamang daw ho ng pera ang naturang pagdinig. Ayon po sa dating presidential spokesperson na hindi korte ang Kamara. Kung mayroon magkrimen na mangyari o nangyari, kailangan daw na piskalya ang mag-imbestiga at maghain na lamang ng kaso sa korte kung sakaling may matukoy ng mga probable cause. Binatikos nitong si Roque ang anyay napakaraming oras na inilalaan ng mga mababata sa naturang hearing o pagdinig at ang nagagamit na pondo sa tuwing may isinasagawang mga pagdinig. Narito po ang bahagi ng pagbabatikos nitong si dating presidential spokesperson, Attorney Roque. Well, ang paniwala ko po ay linulustay lang po ng Kongreso ang pera ng taong bayan sa ganitong mga investigasyon. Uulitin ko po ang ating Kongreso, hindi po yan korte, hindi po yan piskalya. Kung sa tingin nila merong krimen na nangyari, dapat piskalya mag-imbestiga at kung merong probable cause, isampa sa hukuman. Pero pag-aaksaya po ito ng kaban ng taong bayan at oras, no? Mantakin nyo, ang daming oras na binubuhos ito, hindi naman katungkulan ng Kongreso na litisin kung nagkasala o hindi ang ating presidente. Dati pa naman sinasabi ni Presidente Duterte, haharapin niya ang lahat ng kaso na iahain sa kanya pero sa tamang forum at yan po ay sa piskalya at sa hukum.
Natanong rin itong si Roque kung pinapanood ba ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga naturang pagdinig at kung ano ang reaksyon dito ng dating Pangulo, lalo at ilang beses nang nadawit ang kanyang pangalan sa mga kaso ng extrajudicial killings. Ayon kay Atty. Roque, hindi nababahala si Duterte anuman ang lumalabas sa pagdinig, lalo at naniniwala umano ang dating Pangulo na kangaroo court ang ginawa o ginagawa sa may Quad Committee. Well, hindi po siya nababahala kasi alam naman niya na talagang kangaroo court ang nangyayari dyan sa Kongreso. Pilit nilang pinapagalit ang taong bayan laban sa mga Duterte at kanilang mga aliado, pero sa tingin ko, sa pamamaraan na ginagawa nila na kangaroo court, lalo lang nagagalit ang taong bayan. At napapansin nga nila itong pag-aksaya ng resources ng gobyerno. Pahayag po yan mga kabombo ng dati pong tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte si Atty. Harry Roque. Bombo Weather Update. Magandang tanghali mga kabombo, narito na ang ulat ng ating lagay ng panahon. Southwest monsoon pa rin o itong hanging habagat ang mga kaapekto sa malaking bahagi ng bansa, partikular dito sa may bahagi ng Southern Luzon, Southern Visayas at maging sa Mindanao. Makaapekto naman itong trough ng tropical storm na may international name na Bibingka dito naman sa may ilang bahagi ng ating Luzon. At batay nga sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ang lokasyon nitong naturang sama ng panahon sa layong 1,565 kilometers sa silangang parte ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 85 km per hour. Malapit pa rin yan mga kabombo sa gitna at may pagbugsong pumapalo ngayon sa 105 km per hour. Bagyang bumagal nga itong pagkilos ng naturang sama ng panahon pa northwestward sa 20 km per hour. Inaasahang papasok naman ito mga kabombo sa Philippine Area of Responsibility mamayang gabi na tatawagin namang Bagyong Ferdy at lalabas naman bukas yan ng umaga, araw ng Sabado. At dahil nga sa mga pag-ulang dala nito, maaring magdulot pa rin ito ng mga pagbaha at mga insidente ng pagguho ng lupa sa mga vulnerableng lugar. Kaya pinapayuhan natin ang lahat na mag-ingat at maging handa. Oras na natin, meron na ho tayong 27 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Aabot naman sa 133 mga pamilya o katumbas po yan ng mahigit sa 400 ng mga individual ang inilikas sa mga otoridad dahil po yan sa nagpapatuloy na pag-alboruto ng Bulkang Canlaon sa may Negros. Batay ito sa inilabas na datos ng Department of Social Welfare and Development ngayon pong araw na ito. Ayon sa ahensya, karamihan sa mga inilikas na residente ay mula dyan sa may Canlaon City. Preemptive evacuation pa rin ang ipinatupad ng mga otoridad at dinala mga ito sa 5 evacuation centers sa naturang lalawigan. Nagsagawa rin ng paglilibot ang mga kawani ng Social Welfare Department at ito ho'y sa iba't ibang mga lugar dyan sa may Negros Occidental. Inasahang bubuksan ito sa oras na magkasa ang ahensya ng Canlaon Response Operation. Target rin ng ahensya na ilikas sa mga residente mula ho sa may La Castellana, La Carlota, Bago City, San Carlos City at maging sa may Moises Padilla. Naglaan na rin ang Social Welfare Department ng kabuuan na 147 million pesos na halaga po ng mga tulong sa sandaling lumalapa ang pag-alboruto ng Bulkang Canlaon. Samantala, sumabak si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilang presidential activities sa labas yan ng Metro Manila ngayong araw kahit pinagdiriwang nito ang kanyang ika-67 kaarawan. Ayon sa Presidential Communications Office, sa unang dinaluhan ni Pangulong Marcos ang paglulunsad ng agripuhunan at pantawid program na naganap kaninang alas 9 ng umaga sa Our Lady of Sacred Heart Gymnasium sa bayan ng Gimbas, Nueva Ecija. Pagkatapos nito ay tumulak naman ang Pangulo patungong Nueva Ecija Coliseum sa Barangay Singalat sa Palayan City sa Nueva Ecija kaninang alas 10:30 ng umaga. Pinangunahan naman nito ang pamahagi ng Certificate of Condonation sa agrikultura at turnover ng Agri-Credit Assistance para yan sa ilang mga benepisyaryo. Mula rito ay babalik ang Pangulo dito sa Metro Manila para sa isang aktibidad naman mamayang alas 3 ng hapon. May kaugnay nito sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Samantala, hiling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang kaarawan ngayong araw ay maging maganda umano ang takbo ng sektor ng agrikultura dito sa ating bansa. Ayon sa punong ehekutibo, kapag naging maayos ang pag-asakatuparan sa lahat ng mga programa ng pamahalaan para sa mga magsasaka.
Ginawa ng presidente ang naturang pahayag sa paglulunsad ng Agripuhunan at Pantawid Program sa Gimba, Nueva Ecija kaninang umaga. Sinabi ni Marcos na ito ang magbibigay daan sa maayos na takbo ng agrikultura tungo sa magandang buhay ng mga magsasaka at kanilang mga pamilya. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At lahat ng programa na ginagawa natin sa Department of Agriculture, lahat ng ginagawa natin sa pagtulong ng DBP, lahat ng mga financing institutions, lahat ko yung sistema ng agrikultura ay ang birthday wish ko, mabuo na natin para maganda ang takbo ng sektor ng agrikultura para gumanda ang buhay ng bawat magsasaka, ng kanilang pamilya at ng bawat Pilipino. Maraming salamat. Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 27 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon sa ating pagpapatuloy pumamaya mga kabubukas na nation. Itong si Colonel Joves Penido humingi po ng paumanhin sa Philippine National Police matapos daw yung kontrobersyal na kanyang testimonya nitong nakalipas na mga pagdinig ng Quadcom. Samantala muna, ilan po munang paalala. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras natin 27 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon at sa ilan pang mga balita. Humingi ng taus-pusong paumanhin atong si Colonel Joves Penido sa pamunuan ng Philippine National Police matapos na magdulot ng kontrobersiya ang kanyang una-unang testimonya laban po sa naturang organisasyon. Sa nakalipas na pagdinig ng House Squad Committee sa umano'y extrajudicial killings ng dating Administrasyong Duterte, sinabi na Penido na ang Philippine National Police ay isang malaking organized crime group o pinakamalaking organized crime group. Ayon kay Penido, wala siyang intensyon na sirain ang Philippine National Police, bagkus ay paalala lamang sa kanila ang sinumpaang tungkulin. Anya, ang kanyang tinutukoy sa kanyang pahayag noong August 28 ay para lamang sa mga ilang miyembro ng pambansang pulisya na siyang umabuso sa kanilang kapangyarihan sa pagpapatupad ng drug war ng dating administrasyon. Kabilang rito ang kanyang mga kabaro na inilagay ang imahe ng pulis sa masama. Hindi rin anya intensyon nitong si Penido na magdulot ng duda o intensyon sa dangal ng Philippine National Police. Narito po ang bahagi ng kanyang pahayag. Humingi ako ng paumanhin kung ang aking pahayag noong ika-28 ng August 2024 ay nagdulot ng kontrobersiya dahil sa maling interpretasyon. Ang layunin ko sa pagtestigo sa harap ng Kongreso ay hindi upang ilagay sa kahihiyan ang organisasyon, kundi ipaalala sa mga nagsisilbi, mga opisyal at mga hindi opisyal ang kanilang sinumpaang tungkulin na maglingkod ng may sigasig, dignidad at integridad. Humingi din ako ng paumanhin sa mga opisyal na nagsilbi ng may sigasig at pagmamahal sa mga retiradong empleyado ng PNP na nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita para sa tama at sa kanilang mga pamilya. Nais kong bigyang diin na hindi ko kailanman intensyon na magduda o magdulot ng pinsala sa dangal ng Philippine National Police. Bahagi po yan ang paghingi ng tawad nitong si Colonel Joves Penido. Samantala sa iba pang mga balita, nilinaw ni Senador Joel Villanueva ang kanyang naging reaksyon sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children noong Lunes sa isinumiting papel nitong si Sheila Leal Go kung sino umano ang dalawang nakasama nila sa lakad ni Dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Magugunitang sa investigasyon, ibinunyag ni Sheila Go kung sino ang dalawang nakakasama nila sa mga lakad ng nasuspinding alkalde. Nakiusap sa komite itong si Sheila na isulat na lamang sa papel ang mga pangalang ito. Nang mabasa naman ang papel, pasambit ng salitang bingo si Senador Villanueva. Bunsod nito, naglabasa ng opinyon kung sino-sino ang nasa pangalan o nasa papel na mga pangalan. Para apulahin ang mga umano'y kuro-kuro, nilinaw ng senador na ang mga pangalang nasa papel ay sina Kat at G.
napawang mga sekretary umano ni Alice Go. Paliwanag naman ni Villanueva, tugma ang dalawang pangalan sa mga pangalang nababanggit sa executive session kaya ganoon na lamang daw ang kanyang naging reaksyon. Ipinatawag raw sa Senado sila alias Kat at G. Ang pangalang isinulat nga ni Sheila Go sa papel para bigyang linaw naman ang naturang usapin. Ani Villanueva, malaking papel nila sa mga galaw ni dating Bamban Mayor Alice Go. Narito naman ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Senador Joel Villanueva. Nung isinulat po niya yun, talagang bingo, exactly the same names that we are hearing na pinatawag na po ngayon ng committee. Ito yung si Miss Kat at si Miss G. Nung inaakala nila na malulusutan nila itong Senado at kung inaakala nila na parang beto-beto lang to sa perya, nagkakamali. Bahagi yan ng naging paliwanag ni Senador Joel Villanueva. Sa iba pang mga development, kinumpirma ng Government Service Insurance System na nagkaroon po ito ng insidente ng security breach o security system breach. Nagkompromiso sa administrator account sa isa po sa mga computer ng ahensya. Nangyari ang breaching kahapon po ito, Setyembre 12, dakong alas 5:20 ng hapon, at ito po'y sumailalim agad sa investigasyon kung saan tiniyak naman ng ahensya na hindi makakalabas ang anumang mga personal na impormasyon at ito ay manatiling secure sa ilalim po ng kanilang pagbabantay. Nadiskubreng naglalaman ho ng mga dummy at mga fake data na agad namang dinilit at kasalukuyang natanggal na. Ayon naman sa ahensya, mga insidenteng ito ay sasailalim sa malalimang investigasyon at masusing investigasyon para hindi na muling maulit pa. Maglalagay naman sila ng mga mas updated security panel para patuloy na maprotektahan ang kanilang ginagawang serbisyo sa mga miyembro. Samantala, siniguro naman ng naturang ahensya na ang mga tao sa likod po nito ay matutunton at sila po'y mananagot sa ilalim po ng batas ng Data Privacy Act. Huwag din umanong mag-alala ang mga pensioner at mga miyembro dahil nakagawa na ho sila ng mga hakbang para ho sa seguridad ng kanilang mga pension. Samantala, nakabalik na ng bansa ang naarestong pedophile na si Teddy Mejia mula sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Ayon sa Philippine National Police, sangkot si Mejia sa mga kasong may kinalaman sa child sex trafficking sa naturang bansa. Paliwanag pa ng pulisya, ito ay nagtatrabaho kasama ang iba pang mga individual para magsagawa ng sexual exploitation scheme. Sangkot nga ang mga minor de edad. Iprinisinta ito ng Philippine National Police sa publiko matapos na maaresto ng otoridad sa Abu Dhabi at sabisa na rin yan ng red notice na inilabas naman ng Interpol laban sa kanya. Samantala, aabot naman sa 100 mahigit na mga biktima ang na-rescue matapos nga ang ikinasang undercover operation habang halos 30 dito ay nailigtas mula pa noong nakalipas na taon. Maharap naman si Mejia sa mga kasong paglabag sa itong kasong rape, qualified trafficking in persons at paglabag naman sa Republic Act 11930. Itong anti-online sexual exploitation of children at anti-child sexual abuse o itong exploitation material acts. Meron na lamang tayong 20 minutes o 20 minutos bago po sumapit ang alauna ng hapon. Inuobliga na ng Korte Suprema ang Department of Energy na ipagbigay alam muna yung mga dahilan at spekulasyon o explanation sa likod po ng mga price adjustment sa mga produktong krudo at mga petrolyo. Sinabihan din po ng Korte Suprema na magpakita ng mga sumusuportang dokumento, mga supporting documents para ho sa adjustment ng mga ito. Sa naging desisyon na sinulat po ni Associate Justice Ramon Hernando, sinasabi ho sa naturang desisyon na kailangan nang isiwalat muna ng Department of Energy ang mga regulasyon na kaakibat po sa pagbabago ng oil prices dito ho sa bansa. Sa ilalim po nito ay ang Republic Act number 8479, mas kilala bilang Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998, na may layunin na masiguro na manatiling competitive ang ating oil industry habang pantay din daw para ho sa mga motorista ang presyo ng mga produktong petrolyo. Isa pang mandato sa ilalim po nitong panukala ay ang pagbibigay ho ng otorisasyon sa Department of Energy na mag-monitor at mag-anunsyo ng mga magiging pagbabago sa mga presyo ng krudo at kung gaano kalaki ang epekto nito sa ating bansa. Naglabas naman ang Department of Energy ng Department Circular Number DC 2019-05-008 kung saan nakapaloob dito ang mga revised guideline para sa kanilang monitoring sa presyo po ng petrolyo dito sa bansa. Samantala, inasahan naman ng mga ito ay buong tapat na susundin ng mga oil companies
at isusumite sa Oil Industry Management Bureau na siya pong correspondent sa naturang panukala. Eto, good news muna tayo mga kabombo ka Star Nation. Muli pong makakaranas ng bawas presyo sa mga produktong langis ang mga motorista ho natin sa susunod na linggo. Base kasi sa unang 3 araw ho na trading sa international market ay bumaba po ang presyo ng mga gasolina, diesel at kerosene. Ilan sa mga tinukoy ho na dahilan ng Department of Energy ay ang mahinang demand sa langis mula po sa malalaking mga bansa gaya po yan ng Estados Unidos at itong bansang China. Sa araw pa po ng Lunes, mga kabombo malalaman po kung magkano po ang maaring bawas presyo dahil wala pa pong inilalabas sa ngayon ang Department of Energy na pagtaya o pagtansya dun po sa magiging price adjustment. Pero kadalasan pong ipinapatupad ang bawas presyo o price adjustment sa araw ho ng Martes. Samantala, naglatag ng mga aksyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng pagiging most at risk country ng Pilipinas sa 3 magkakasunod na taon, batay huyan sa ulat ng World Index. Sa kanyang talumpati sa ceremonial turnover sa Malacanang ng Asian Development Bank Philippines Country Partnership Strategy 2024-2029, ikadalungkot ng punong ekotibo ang pananatili ng bansa bilang most vulnerable o pinakamapangani o nanganib sa climate change. Sinabi pa ni Marcos na pagdating ng taong 2023 nga ay nasa nga abot sa 7.6% ng gross domestic product ang mawawala kada taon bungayan ng pagbabago ng klima. Kaugnay dito, nakatutok umano ang gobyerno ng Pilipinas sa pagsusulong ng renewable energy at climate solutions na ito ay nagpapakita ng pagiging seryoso sa pagprotekta ng ating planeta. Dapat din umanong suportahan ang mga hakbang ng mga pribadong sektor at kailangang lumikha ng trabaho at oportunidad na tututok sa resiliency, itong pagiging matatag bulayan sa mga hamong kinakaharap. Pinuri rin ni Marcos ang commitment ng Asian Development Bank sa low carbon transport, renewable energy, resilient coastal development at integrated flood resilience and adoption project. Oras natin, meron na lamang ho tayong 16 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Kuha na tayo ng mga development mula po sa probinsya, mga kabombo. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Iloilo, sa may Western Visayas. Ito pong dating alkalde po ng Iloilo City. Nakatakda hong dumalo sa mga pagdinig o sa mga susunod pang pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Makibalita ho tayo sa pamagitan ng Bombo Radio Iloilo. Nakatakdang imbitahan ng Kamara ang kontrobersyal na si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sa susunod na pagdinig ng Quad Committee o Quadcom. Ang development na ito ay kasunod na rin ang pag-uwi ng former mayor noong Martes mula sa 7 taong pamamalagi sa Estados Unidos ng Amerika. Bago magtapos ang House Joint Hearing kagabi, nag-manifest si Committee on Public Order and Safety Chairperson Representative Danilo Dan Fernandez na papuntahin ang former mayor sa susunod na schedule ng hearing. Mr. Chairman, may we allow to invite the former mayor of Iloilo, Mayor Jed Mabilog? Kahapon pa man, inabangan na ng Iloilo kung uupo ba si Mabilog bilang isa sa resource persons ng Quadcom hinggil sa usapin sa drug war. Gayon pa man, sa panayam ng Bombo Radio sa legal counsel nito na si Attorney Jeric Hucaban, sinabi nitong hindi nakapunta ang former mayor sa hearing dahil wala pa naman itong natanggap na formal invitation. Ayon kay Hucaban, may mga kongresista na nagpahayag ng personal na interes na papuntahin ito, ngunit kailangan umano ng formal request para makatestify si Mabilog na handa naman itong gawin. Wala pa kami natatanggap na invitation from Quadcom. So ibig sabihin dahil wala pa namang formal invitation, hindi pa kami scheduled na umattend ng Quadcom hearings. Pero yung ibang mga members ng Quadcom nagpahiwatig ng kanilang kagustuhan na papuntahin si Mayor Mabilog para mag-testify before the Quadcom. Pero these are mga personal ito na mga desires. The Quadcom itself wala pang formal invitation. Napag-alamang si Mabilog ay dating nasa listahan ni former President Rodrigo Duterte ng umano'y mga narco-politician at siya rin ang alkalde ng inilarawan ng former President ng Iloilo na most shovelized city sa bansa.
Ang pag-alis nito sa Pilipinas noong 2017 ay bunga umano ng pagbabanta sa kanyang buhay matapos ang pagtag ni Duterte sa kanya na protektor ng illegal drug syndicate sa Western Visayas. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman, humigit kumulang 500 individual sa Lapu-Lapu City abay na biktima ng scam matapos makabili ng lote na nasa fish pond. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Star FM Cebu. Umabot sa humigit kumulang 500 individual sa lungsod ng Lapu-Lapu ang naging biktima ng scam matapos nakabili ang mga ito ng lote na nasa fish pond. Nagmula pa ang mga ito sa dalawang lugar sa Barangay Kalawisan na may 430 na biktima, Barangay Kanhulaw na mayroong 20, ganon din ang Barangay Babag na may 20 na biktima at Cordova na may mahigit 30 na individual na apektado. Hindi na muna pinangalanan ng scammer hanggang sa maisampa ang mga kaso sa korte. Sa pagdulog ng nasa 20 biktima sa tanggapan ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan para humingi ng tulong, ibinunyag ng mga ito na pinangakuan pa umano sila ng seller na tatambakan din ng lupa ang bahaging lubog sa tubig. Ayon pa nagbabayad ang mga ito ng installment mula pa noong 2016, at naakit matapos pinakitaan ng tax declaration. Paliwanag naman ni Chan na ang tax declaration ay para lamang magbayad ng buwis at para magkaroon ng lupa, kinailangan ang titulo. Nang suriin pa ng alkalde ang mga inalok na lugar, ipinapakita na ang mga ari-arian ay nauuri bilang mga fish pond at hindi maaaring tituluhan. Ibinunyag pa ng mga biktima na pinagbabayad din sila ng 5,000 pesos na down payment na may buwanang singil na 3,500 pesos hanggang sa 5,500 pesos batay na rin sa laki ng lugar na kanilang nais. Sa ngayon sinabi ng alkalde na ang kanilang focus ay mabawi ang mahalagang binayaran mula 2016 hanggang sa kasalukuyan at posibleng kabilang dito ang interes. Fish pond, right, you cannot sell fish pond under the Bureau of Fisheries. You cannot sell. A tax declaration represents us for taxes purposes. But ownership of the land is a title. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang pinakamalaking dam sa may Northern Luzon. Nagpakawala muli ng tubig mga kabombo ngayon pong araw bago po yung inasahang pananalasa ng bagyong Bebing. May update po dyan ang Bombo Radio Kawayan. Muling nagpakawala ng tubig ang Magat Dam kaninang alas 10 ng umaga. Nagbukas ng panibagong 1 metro ang dam mula sa radial gate na kanilang binuksan kahapon kung saan naabot sa 350 cubic meters per second ang ipinalabas na tubig. Ito ay dahil tumaas na mahigit 1.8 meters above sea level ang water elevation sa buong magdamag sa kabila ng pagpapakawala nila ng tubig kahapon. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Michael Demoloy, ang Department Manager ng NIA Maris, sinabi niya na bagamat wala pa naman sa critical level ang dam, ay kinailangan nilang magbukas ng panibagong 1 metro sa opening ng gate para hindi mapuno ang dam reservoir. Nilinaw naman niya na maliit lang ang epekto ng ipinakawala nilang tubig sa elevasyon ng Magat River at tinatayang nasa 10 centimeters hanggang 15 centimeters lamang ang pagtaas nito. Dahil sa malalakas ang mga naitalang pag-ulan sa bahagi ng Sierra Madre Watershed, partikular sa bahagi ng bayan ng Nagtipunan at Madela Quirino, ay asahan naman ang pagtaas at pag-apaw ng tubig sa Cagayan River. Kung magtutuloy-tuloy ang pag-ulan sa mga susunod na araw, ay inaasahang magpapatuloy ang pagpapakawala nila ng tubig para maabot ang target nilang level na 185 meters above sea level. Nagpakawala na tayo kahapon po ng 1 meter, isang gate po na 1 meter equivalent to 150 to 170 cubic meters per second po. So ngayon po, ang ating inflow kasi ay nasa 100 cubic meters per second, so ang ating outflow naman is nasa 500. So kailangan nating magdagdag ng pagbubukas para po hindi kaagad po mapuno yung ating dam. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ito hong half-submerged na isang bangka na napaulat na nawawala, lulan ang 15 crew natagpuan sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Alamin natin ang buong detalye tinutukan ng Bombo Radyo Tugigaraw. Na-recover ang half-submerged na isang bangka na may tatak na PVC Asian sa bayan ng Santa Ana, Cagayan na napaulat na nawawala sakay ng 15 crew members noong September 2 ng kasalukuyang taon. Sa panayam ng Bombo Radyo, sinabi ni Police Major Ranulfo Gabatin, Chief of Police ng PNP Santa Ana, na hinila ng Philippine Coast Guard sa tulong ng mga fishing boat sa San Vicente Port sa naturang bayan para sa mga kaukulang inspeksyon at ayon kay Gabatin na na-recover ito sa layong 20 nautical miles is north-northeast ng Barangay Patulungan ng Santa Ana. Anya, sa tulong ng may-ari na si Norvin Soronel ay nakumpirma na itong nawawalang bangka na ginamit ng 15 crew na posibleng naabutan ng Bagyong Enteng kung kaya't nagkaaberya ang kanilang sinakyang bangka. Magugunita na umalis ang fishing boat na may sakay na 15 crew kasama ang kapitan na si Alejandro Malinay sa Barangay Dinahacan, Infanta, Quezon para magsagawa ng fishing ground noong August 18. Iniulat ang insidente sa lokal na otoridad noong September 2 at kinabukasan na iniulat na may-ari na nawawalang bangka nang mawalan sila ng kontak sa naturang kapitan ng fishing boat. So ito ay positively na-identify noon pong may-ari. Kaya napag-alaman na ito nga yung boat na na-report na nawawala from Infanta, Quezon. So may kalayuan po ito nung may report po sa atin na hinihila ng Philippine Coast Guard together with another fishing boat from Infanta, Quezon. Sa ngayon patuloy na pinaghahanap ang mga nawawalang crew kung saan ginagalugad ang mga lugar kung saan posibleng napadpad ang mga biktima. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Genevieve Antonio. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo. Update din po tayo dito po sa pamamigay ng mga assistance, mga tulong ho ng gobyerno dapat daw ay ibigay po ito sa mga karapat-dapat ng mga benepisyaryo ayon kay Senator Amy Marcos. May update ang Bombo Radyo Lawag. Hiling ni Senador Amy Marcos na ang cash assistance ng gobyerno tulad ng aid to individuals in crisis situation o AICS ay dapat ibigay sa mga karapat-dapat na benepisyaryo at hindi maapektuhan ng pamumulitika. Ayon sa kanya, ang pangunahing makikinabang ay ang mga magsasaka, mga estudyante, tricycle driver at iba pa na pinaka-apektado ng pandemya ng COVID-19. Nadidismaya daw siya dahil maraming hadlang sa pag-aproba ng pondo para sa kanyang makabasa programa. Kaya naman, maraming estudyante ang nakapagtapos ngunit hindi man lang nakinabang sa nasabing programa. That those on top of the budget, nagutot kayo nung kay Bibi Sara video, yung mga umiipit sa tulong ng tao, maawa naman kayo sa estudyante, magsasaka sa ating mga tuwada, maawa naman tayo, pera nila yan, huwag natin hinahawakan. Samantala, sinabi ni Senador Marcos na may ipamamahaging cash assistance ngayong araw kasabay ng pagdiriwang ng ika-67 kaarawan ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Luwag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ram Kimuyuga para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo. Meron na lamang tayong 6 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inilikas ng World Health Organization ang nasa 77 na may mga sakit at sugatan na pasyente mula yan sa Gaza para gamutin sa United Arab Emirates. Ayon sa World Health Organization, nasimula pa lamang ito sa mga susunod na mga araw ay may ilang pasyente pa silang dadalhin diyan sa naturang bansa. Sa kanilang pagtataya ay nasa mahigit 1,000 ng mga pasyente mula sa Gaza ang nangailangan ng agarang gamutan. Magugunitang marami mga pagamutan sa Gaza ang nasira na dahil sa patuloy na pag-atake ng bansang Israel. Una rito ay nanawagan na ang United Nations sa Israel na tigilan na ang pag-atake sa Gaza dahil sa lumalalang kalagayan ng mga residente roon. Bombo Sports News.
Para po sa ating sports balita mga kabubukas sa nation, pinaghahanda rin po ng Philippine Olympic Committee ang ilan pang mga iba't ibang international sporting events na ito ho'y lalahukan ng mga Filipino athletes o ito mga atleta ng ating pong bansa. Ayon kay Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na ngayon pa lamang ay pinagpaplanuhan na nila yung pong gaganapin na Southeast Asian Games at ito ho'y nakatakda dyan sa may Bangkok, sa may Thailand at ito ho'y gaganapin na sa susunod na taon. Aapela daw ho ang mga organizers ng Southeast Asian Games dahil sa tinanggal ang 4 na sports sa nasabing torneo. Kapag natanggal ang nasabing mga sports, mga kabombo, ay maaari daw ho na mabawasan ng 8 gintong medalya ang Pilipinas. Ilan po sa mga tinanggal na mga sporting events, mga kabombo, kung saan ay talaga po nag-excel ang mga Filipino athletes ay ito hong weightlifting, maging ang wushu, jiu-jitsu at maging ito hong karate. Umaasa naman itong si Tolentino na papaboran po sila ng Southeast Asian Games Federation sa ginawa ho nilang kanilang pag-apela. Bombo Business News. Sa ating business report naman, welcome kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang $12 billion na commitment ng isang Asian bank dito ho sa Pilipinas para yan sa susunod na 3 taon. Sa kanya pong talumpati sa ceremonial turnover sa Malacanang ay inahayag po ng Pangulo na ang patuloy na pagpupondo ng naturahong bangko sa Asia ay patunay ng kanilang kumpiyansa sa isinusulong na masiglang bagong Pilipinas. Sa pamagitan daw ng kanilang kontribusyon ay naging makatotohanan ang mga pangarap at mga pag-asa at ito po'y magdala ng malaking pagbabago sa buhay ng maraming mga Pilipino. Kabilang po sa mga pinuri ng Pangulo ay yun pong investment nito sa healthcare, sa business recovery at maging sa agriculture sector dito sa Pilipinas. Kaugnay po rito, tiniyak nitong si Pangulong Marcos na ang generosity o yung pong pagiging galante ng naturahong Asian Bank ay magbubunga ho ng mas maayos na social services, infrastructure at maging ang mas matatag na ekonomiya dito sa ating bansa. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabubukas sa nation, bago po ang ating orasyon prata, muli po namin kayong iniimbitahan na maliban po sa News Center Makati, pwede rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating social media accounts. Pwede po ninyong subaybayan at i-follow ang ating pong Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at ang Apple App Store. Para pa rin sa dagdag na mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ibang mga provincial station ng Bombo Radio Philippines. Dito po sa Luzon area, pwede po ninyong sundan ang Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio at ang Bombo Radio Legazpi. Mga kabombo, marami po tayong mga istasyon dito ho sa Luzon. Nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Siyempre, nariyan din ang Bombo Radio Luwag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union. Para ho sa mga Bicolano, nariyan naman ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo at Kasar Nation, sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love.
where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kababot ka, Sir Nation, sa ating Christmas countdown, 103 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hofer. Standby sa aton sining mga kabombo ang City Disaster Risk Reduction Management Office nagpatahag diri kun nga ang panghapon nga klase amo lang ang gin-suspend. Kag may abiso man diri ang CDRRMO natuhoy karon niya banwa sa sining bagyo. I-check naton ang balita nagikan sa CDRRMO mismo. Si Bombo Pauline Piliora nag-standby pa sa report na please come in. Bombo Cham nagpatahag diri ang CDRRMO nga hapon lang inigan suspendi ang klase kag kabahin diri gina-rekomendar nila Bombo Cham kay ti base man to sa impormasyon nga ato nakuha magasulod ini o kon magapabatsyag ang heavy rainfall last 4 tubtob na 5 sang hapon ang ma-experensyahan man diri sa may syudad kag probinsya man sa Iloilo kag gina-rekomendar nila Bombo Cham kay ti rush hour ini mga estudyante mostly gapuli amon ang oras amo na ang kahit isang aga do medyo manayanaya pa man ang tiyempo may pag-ulan-ulan apang hindi bala consistent kay Bombo Cham amo na nga ginrekomenda man sa CDRMO sa city government nga hapon na lang gid isuspend ang klase kay medyo adlaw naman to nagapagwa sang advisory kag iba nakapadulong naman sa eskwelahan rason nga ti hapon na lang gid gina-rekomendar din sa CDRMO nga suspendihon ang klase kay base man to maka-eksperyensya tubtubwas ini sa was nga adlaw base man to sa updated lang nila nga nakuha subong nga forecast sa pag-asa nga ti buwas maka-eksperyensya sa munog nga pag-ulan kag kabahin tira nagatag man sila sang do blanket advisory na lang nga abiso kay ti mabaskog ining ulan especially sa mga motorista nga ang magbaskog ang ulan hindi inikitaon ang dalan kag wala man sila gid sang abiso gid kay ang ining naga-experience akong direkta nga nag-apekto sa aton amo ang hanging abagat naging pabaskog sining kapasulod nga bagyo kag gabahin dara wala man sila aluligmat lang para sa mga pila naton ka mga kauturan nga kahit ligad to nga mga tinion na do medyo mataas ining mga tubig especially sa may coastal areas tapang subong lang ang abiso lang mo ba cham kay do kabilugan na lang balang advisory nila agod nga para man kay amo lang nang ginalauman ang mabaskog o medyo mabadlos nga hangin nga may dala nga mamunog nga pag-ulan kag ginabisuhan man nilang mga area diri sa syudad sa Iloilo especially sa mga manubo man nga area nga may makakos gid man sang pagbaha-baha kay ma-experiensyahan o kung lauman ang mabaskog nga ulan sa isini nga hapon tubtubwas nga adlaw base man sa ilang forecast. Yari bala ipabati naton sa atong mga kabombo si Mr. Darren Jomel Papa ang Division Head ng Disaster Response Division sa City Disaster Risk Reduction Management Office. So, ginalantaw naton nga roughly around mga ang main gid nga volume magaigo sa aton karon mga alas 5 sang hapon, alas 4 hasta alas 5 sang hapon kag knowing nga amo gini ang peak and rush hour nga kun sa diin ang mga kabataan naton kag ang mga trabante naton nagapalauli we have recommended kaina nga kung mahimo ang aton cancellation will be put sa afternoon naton nga classes.
For this volume of rainfall na gina-expect naton, especially during the rush hour, one thing naton is possible nga kung ang mga kabataan naton karon hindi makapalauli kag let's say for example nag-cancel kita kag maglagaw pa sila, isa naton ka nugidira is ang possibility sa mga vehicular crashes, vehicular accidents because of heavy rainfall kag less visibility sa dalanon naton. Second is ang mga some of our major thoroughfares pwede nga magdalom ang tubig or magtipon ang volume sang tubig ulan nga magatupa sa mga inoras ngani kag posibilidad nga maghinay or magpugok ang dalagan sa trapiko naton. And at the same time for those sa mga komunidad nga medyo malapit sa aton nga mga major waterways, especially ang Dungon Creek naton, there's also a possibility nga maka-experiensya sila sang pagsaka sang tubig or pag amat-amat sang pagsaka sang floodwaters or sang tagtupa nga tubig sa area nila kag mahamper man ang movement nila or base even to the point nga recommend kita sang preemptive evacuation if ever nga magbaskog yung mga tama ining pagulan. And also at the same time ang threat man sang trangkaso kag hilanat sa mga pumuluyo naton sa mga kabataan, especially ang magbabasa sang ulan nga ni or maalang-alangan sa dalan during sa periods nga ginalantaw naton nga medyo mabaskog ang pagtupa sang ulan sa area naton. Enhanced southwest monsoon as brought about by tropical storm Bibingka. Actually, we are expecting there will be instances, especially on moments nga may ara kita sang possible thunderstorm or possible nga pagbugso diri sa area naton nga we will be experiencing intermittent nga pag madlos ang hangin. Is namon mahambal is up to tomorrow maka-experience kita sa mabaskog nga pagulan basing sa nakita naton yung mga cloud cover and also basing man sa ginatag sa aton nga update ni Pag-asa. But we are still expecting as much as ara pa si Tropical Storm Bibingka sa location niya kag sige ang pag hulag niya, we are expecting magsigi pagyapon ang pagulan-ulan sa aton. Kaya kung ang taon naton, hindi ni siya direct nga epekto sang bagyo, kundi habagat ning nag-igo sa aton subong nga ginapabaskog lang ni Tropical Storm Bibingka. Nabatian sa atong mga kabombo si Mr. Darwin Joel Papang, Division Head of the Disaster Response Division sa CDRMO. So after noon ang subong ang effectivity sang class suspension ti hambal gani ni Mr. Darwin Papa sa niya ginexpectar ta nga stabwas mangin mamunog sini ang ulan sandig man sa datos ang Pag-asa ti base kon makapaiskwilahan naman buwas sa mga estudyante kag pag-abot nila sa eskwelahan mo pagdektarar nga may suspension naman may ara bala sa gin pagwa nga at matahag sila nga statement regarding sa klase buwas Bombo Pauline. So far Bombo Cham wala man kay Sabado man nga adlaw buwas kag nalipat gid ako sa Sabado buwas Biyernes kili subong no perte do hindi ko ya maghalin sa weekdays anyway why gali klase buwas mga college students iban may mga klase. Okay, so hasta na malang buwas kag habagat or ma-extend pa ni Bombo Pauline? Ang makita lang nila subong sa forecast ang buwas lang ang mamudog nga ulan pero lauman nga may mga bilin-bilin pa ni mag-abot abi ang Domingo kag masunod pa nga adlaw apang mapagwa man ni sila sa mga advisory pa kung regarding diri sa nagapasulod nga bagyo diri sa Philippine Area of Responsibility. All right, sige. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gina Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang follow-up report. No? So, amo na banwa ang latest karon nga pagpatahagman sa bahin sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. No? Lipat gid ako, pasensya gid kamo no nga namangkot pa ko yung may klase buwas kay basi mang inulan. Sa Bando gali buwas toro ay tiya gana maghalin sa weekdays amo ginaya Bombo Chris kag Maninoy Dante kon ganado kabla no sa aton sini nga mga kabumbo nong gana sa
pagdiga sa serbisyo publiko. Pero tiyan mo sina ang katuyuan sinis that nga ginalauman nga by this afternoon mas mamunog pagin sining ulan. No, nga ma-experiensyahan diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sa matter of fact, subong ganito medyo mamunog-munog na sila ang pagtupa sang lololdo, manipis-nipis pa lang. Pero tikon ng taon, ito rin nagikan sa ikapito sining nga panalgan sa Sky City Tower. Ano hindi ta na makita itong probinsya sang Gimaraso? Tihalong gina kag sa mga manunudlo dira kag sa mga ginikanan. No, kung half day lang ang klase subong bangod sa sining suspension sandig sa executive order ni Mayor Jerry Treñas ti palihog sikyar base ang mga kabataan nyo kung di na ito nagkaradtob lang sa aton sining mga kabombo. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa pihak nga bahin si Mayor or former Mayor Jonathan Espinosa lakip kuno sa ginapilian bilang mangin konsihal sa linyada sang Team Uswag nga magatalos naman sa nagsumiter sa nga sining irrevocable resignation sa public office sa POSMO kag mismo sa pagkakandidato ya under sa ayahay sang Uswag team diri sa syudad sang Iloilo. Si Inday Raiza, way man niya kabalo kung matuod, kung anong matuod nga rason sa pag-desisyon na ni Mr. Kunlo sa iya sini nga paiway nga magpapili. Sa aton sinimatag palamati. I-check naton ang dugang sining mga balita direktamente sa may Iloilo City Hall, kaupod sa kay Bombo Angel Tangel. Sa report na please kami. Ginkumpirma diri Bombo Cham ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas nga isa sa mga ginapilian para magbulos sa kay Mr. Jack Kunlo sa line-up nila para sa pagkakonsihal si former Mayor Joe Espinosa III. Si Konsihal Miguel naghambal o Konsinday Raiza? Councilor Miguel Gidya Bombo Cham. Si Councilor Miguel Gid. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Councilor Miguel Treñas, yung pahayag nga wala ginapadalian ni former Mayor Espinosa ang pagdesisyon kay tilo isi-isi lang anay kuno Bombo Cham ang pag-obserbar man sang sitwasyon, pero isa gihapon do nalipay naman diri ang anay alkalde sa iya abi nga private life. Suno sa konsihal ginpasiguro man sa gihapon sang anay alkalde ang paghatag niya sang suporta sa grupo sang Team Uswag pananglitan nga team magdesisyon ini siya nga hindi magpadalagan. Patag niya dako nga bagay ang suporta kag alyansa nga ginhatag ni former Mayor Joe Espinosa III sa ila abi nga grupo. Kag ti Idri Bombo Cham sa bahin man yan ni Councilor Treñas, wala man nakaistorya sa iya personally ha. Diri si Mr. Jack Kunlo abe kung ano ang rason, kung ano sini ang iyabing rason kung nga nag-desisyon ini siya nga hindi mag-upod na lang sa line-up ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Pero ti Bombo Cham of the record man, kag ti may pila diri ka mga information nga ang aside diri kay former Mayor Espinosa nga ginapilian para magbulos kay Mr. Jack Kunlo, ining si Mr. Nene de la Liana nga isad to isa man sa mga ginpilian bago abi nga magsulod ni formally kag officially si Mr. Jack Kunlo Bombo Cham. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas sa ngaton interview. Actually wala ko to pero nagkita na man si Mayor Treñas ko pud kay Raiza sa balay ni Papi Divin Nagrasyara man to si former Mayor Joe Espinosa. Okay yung pakita yaman sa na maupod man siya sa grupo ni Mayor Treñas. So dako nigid din na bagay. So may mga grupo pa man si former Mayor Joe Espinosa no. So ga-commit man sila mabulig sa aton grupo. Sir, nakamuno sa Sir Jack kung anong rason nga naghalin siya nag-decide siya hindi magpadalagan this year? So wala gid kami ka-storya ni Jack no. May mga istorya bala sir nga ma-insert daw sa line-up or possibility si former Mayor Joe Espinosa bilang councilor. Sir Treñas, ano ka matuod?
May possibility man, no? So hindi kita sure. So may duwa nga ngalan gagwa. So may isa man na ginabutang si Mayor John, no? Former mayor. So bali sir, gina-consider siya sang team ninyo? Gina-consider pa man pero hindi pa gid man sure kung ano plano. Pero sir, with this one parang napalabot man sa iya. Anong reaction niya? Ginabaton man niya? So nipakita man subong na ara siya sa grupo naton. So kung ambalya kung hindi gid man siya magpadalagan, mabulig siya sa aton. Pero kung padalagan siya? So kung ever kung mapadalagan di man siya ara siya sa aton. Kung mapadalagan siya. Pero Sir Gambal, siya nga sang iya nga part niya daw gusto man niya magpadalagan or kamo ang nag-approach sa iya? So actually last month pa kami gastoryahan no ni Tito Joe. So easy lang siya subong namian naman siya sa private life niya. Depende sa iya kung ano iya decision. Bomba Cham, nabatian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas sa nga itong interview. Tinong butsingon, let bygones be bygones na? Bombo Angel? Ito laban-laban ni Bombo Cham kay according man gani diri ka Raisa, ining suporta sang ane alkalde, kumbaga tiyo yaman ining suporta sa Team Uswag to kumbaga hambal man nga do alyansa naman Bombo Cham as early as of now. Kay ti isa gihapon the last time kita mo to sa may Iloilo City Hall sa may penthouse. Ano na kaistorya na ni si former Mayor Joe kag si Bilasya Mayor Jere? Actually Bombo Cham amo to gani ang sa isa kagabi, di ba may picture to highlight gid sang pagbalik ni former Mayor Mabilog diri sa Iloilo City. Tapos timing gid nga nagpost man sang picture diri ang kampo ni Mayor Treñas kaupod ang kampo ni former Mayor Espinosa. Tigin pa mangkota ni si Miss Raisa Treñas kung ano man ging timing gid ni or anong istorya behind sang picture nga ginpost nambal niya nga coincidental lang gid ini siya kag wala ginhungod bangod 2 weeks ago pa sang naplanuhan nila ining panyapon kaupod si former Mayor Espinosa Bombo Cham kag ang suporta sadto di ba klaro man diri ang statement ni Mayor Treñas ni Ma'am Raisa Treñas nga ang suporta lang para lang sa bata ni Mayor Jerry Treñas pero that night sang pagpanyapon nila ang suporta niya pati naman kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, pati na sa tatay Bombo Cham, sadto para lang sa mga bata mo. Subong niya, pati na sa tatay, included na ang suporta. Tagti madumduman man sa may area dara sang City Hall, sadto, may mga pila ka mga supporters ining si former Mayor Espinosa nga nagpadulong kay Mayor Jerry Treñas para nga ti magpakita man sang ilang suporta do amat-amat lang to sa Bombo Cham hasta nga ti amo na ang pictures na gid sa nga magbilas manabi kag ang kumbaga ang mga politicians na gid ay Mayor Jerry Treñas na gid recently ni Ma'am Raisa Treñas kag ni former Mayor Espinosa ang nagwa na gid man on the public Bombo Cham kag ti madumduman do ikatatlo na ni kuno ka beses nga naka updanay si Mayor Treñas kag si former Mayor Espinosa sa mga pagtililipon pero ining panyapon ginplanuhan gid nila Bombo Cham kag wala kuno gin dungan abi sa hype kun sa pagbalik man ni former Mayor Jed Patrick Mabilog diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. All right. Kagay idugang talang ni Bombo Cham bangod man ti related man ini siya sa sining paghalin ni Mr. Jack Kunlo sa Team Uswag. Medyo sa bahin diri ni Ma'am Raisa Treñas bilang standard bearer sa pagkakongresista sang Team Uswag. Personally, wala ni siya kuno nakabaluman sang rason sang paghalin ni Mr. Jack Kunlo bangod nga ti ang aton diri initial information nagdiretsyo ni si Mr. Jack Kunlo sa paglisensya kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Miss Raisa Treñas yaging pahayag nga ginarespeto niya ang desisyon man ni Mr. Kunlo nga ti pagbuya sa pagkakonsihal nga line up sa nga Team Uswag kay ang rason man diri ni Mr. Kunlo kung balik-balikan diri Bombo Cham personal kag professional reasons kag sa gihapon gina-finalize man nila ang line up kag ginpasiguro sini nga before filing sang certificate of candidacy October 1 to 8 ni Bombo Cham maka-forma gid sila o kung kuha gid sila maka-create gid sila sang kompleto abing line up sa bahin sang Team Uswag. Pamatian ta bala ang kabahin diri
sa nga pagpahayag ni Miss Raisa Treñas Chu sa nga aton ma-interview. As of now, kay si PSM head naton si Jack Conlo, nagambal na nga hindi magpadalagan. I-finalize lang naton ang aton slate kay may ara man madamo pagid kita nga interesado nga mag-join sa aton nga grupo. I-finalize gid na naton nga makompleto ang aton line-up before sang filing sa October. Personally, why ko gani kabalo kung ano gid ang iyang reason, but ang hambal niya personal man and professional reasons ang rason niya. So ginarespeto gid naton kay basi may ginaagyan man siya sa personal life. Mamatsyam na batian sang mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Miss Raisa Treñas Chu sa nga aton interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga follow-up report. So, nalakip sa ginapilian, suno kay Councilor Miguel Treñas, si uncle niya Judy III, na magpapili bilang konsihal upod sa slate sang Team Uswag. Pero before pa man, may ara na niya sang doon nagasunod sa kay Mr. Jack sa sandig sa ila sining ranking or sa desisyon sa ila sining partido, sa ila sining grupo, sa ila sining leaders, nga si Nene Dilaliana, ang apo ni former Vice Mayor Giling Dilaliana. Pero tido, hindi pa man klaro diri karon banwa kung sinugin man bala ang i-fill in abi sa nabakante nga slate or nabakantehan sini abi nga para sa line-up sang Uswag party sa pag-resign ni Mr. Jack Conlo. Sa aton sini nga mga kabombo. Tikon lang tawon naton banwa tagsa-tagsa sa ila may ginatawag sini iyang estratehiya man kung paano sining makontrol ang sitwasyon o ang height sang isa ka lihok man abi, no? Kay sagin pamangkot si Inday Raisa kung niya daw gintabo nyo gid sang pagpuli diri ni former Mayor Jed kag gani pag-resign ni Mr. Jack Conlo kag hindi na siya magpadalagan do gin sibo nyo gid nga magkitaay kag may video, may laragway nga sa isa lang ka laragway ara ang amay si Mayor Jerry Treñas, ang bata subang bata or ang subang bata ni Mayor si Inday Raisa kagarang iya sini nga tiyo nga si former City Mayor Joe Duterte Espinosa nga santuanay sa ton sini nga mga kabombo bati nagapamirip-higid ang tagsa-tagsa sa ila nga mag-atubangay bangod man gani sa nadulot sini nga rift sa tunga sining magpamilya sang tinalikdan sini iya nga eleksyon. Pero subong let bygones be bygones na. Anong silingon sang let bygones be bygones? To forgive someone for something done or for a disagreement and to forget about it. So silingon kung ano man nagpatunga sa ila sa kay Mayor Jerry Treñas, kay former City Mayor Joe Duterte Espinosa sa pangkabilugan sa ila sining pamilya, ti kalimta na lang nila kag subong kung ang kilala ko pa bao nag-join forces na sila bumbutsam. Nag-join forces para nga suportaran ang kandidatura ni Inday Raisa. Sadto mga kabataan lang ni Mayor Jerry Treñas suportaran ni former Mayor Joe Subong. Pati na iya si Mayor Jerry Treñas ang pagasuportaran sa iya sininga bilas nga sadto iya naging kasumpong sa politika.
So para abi iya nga ma-minimize ang hype mga biyan sa pag-abot ni former mayor Jed Patrick Mabilog kag pag-resign ni Mr. Jekon Lo, kinagpagwa man niya sang posible mangin talk of the town ang kampo sa mga Trenyas. Sa aton sini nga mga kabumbo, nga man na siling tanati, sandig sa report, kag sandig man iya sa pahayag ni Councilor Miguel Trenyas and Inday Raisa Trenyas Cho, ang balasin niya tido, coincidental lang man iniya. Nga subong kami nagtipon sa isa kapanyapon, pero ti do mga nagliligad pa nga duwa ka semana, nagasigi-sigi naman kunong kilit anay sini nila. Di ang pamangkot gani sa inyo ti, nga abisad to, why na niya daan gimpagwa. Di ba? Pero ti sa aton sini nga mga kasimanwa, coincidental man o kon hindi, bangod nga ti iniiya lihok sang politika, itugyanay na naton sa ila. Kanya-kanya silang political strategy, political move para iabanwa nga sila ang pag-aistoryahan, sila ang mangin bukang bibig sang tagsa sini ka mga taga-syudad sang Iloilo sa kundiin man iya nga hilit-hilit sa kapihan, sa merkado, sa diin dira. Kiti kabahin manigi sa gyapon, akuon taman kag sa hindi, kabahin manigi gyapon sang political strategy. Gusto sang kampo ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog nga pag-aistoryahan siya, nga i-hype siya. Amuning mga bold move karon iya sang anay alkalde. Hindi man iya siling nga magpungko lang kag magpabaya ang kampo sa mga Trenyas. Nagakadapat nga maghimo man kita sang bold move or mahimo man kita sang isa iya kalihok nga istoryahan man kita sa aton sini nga mga kabumbo. At the end of the day, sa aton sini nga matag palamati, tandaan nyo gid ini. Nga sa politika, wala ikaw sang permanente sini nga kaway. Why man ikaw sang permanente sini nga biyan? Permanente lamang diri ang interes. Why gani na iya madiga sa sinang hurubaton sang mga Ilonggo pilosoper o kung sa kundiin man sina naghalin sini iya nga hurubaton, nga sa politika nagapanguna ang interes sa mga pumuluyo. Why gani na iya madiga? Ang nadiga lamang sina Drabanwa, ang napagkit lang sa mo sina iya nga hambalanon, nga sa politika wala sang permanente nga kaway, way man sang permanente nga kasumpong. Ang permanente lamang dira political interest. Way gani na iya masabit ang interes sa mga pumuluyo. Nga tani kag nagakadapat nga amo sinang magapangibabaw. Nga tani pwede ikaw makig-upod sa kung sino man dira iya, as long as naga-jive ang inyo siniiya nga pananawan, mga plano, kag tinutuyo para sa publiko, para sa mga pumuluyo. Kung kontra mo sadto, updanay kita subong, kay man ang imo sini nga plano, sang imo nga tsimpo, ang imo sini nga tinutuyo, manami ina. Ti idugang ko di sa mga plano ko, idugang ko di sa mga tinutuyo ko, para nga mangin maayo kag mapaayo tapagin ang pagpanerbisyo sa publiko. Pero wala, di ba? Sa aton sini nga mga kabombo. I'm not singling out sa partido or sa kampo sa mga Trenyas. Amo man iya sa kampo ni former City Mayor Jed Mabilog, nga ti gina-hype karon nga dakong posibilidad kay close sila ni Congresswoman Baronda, mopdanay sila, mamo sini, mamo santo, wala.
ang aton kung tani siniya nga gina-expectar, ang aton sini nga kung tani iya pagalauman nga bisan sino man dira iya sa ila ang magapanerbisyo or mag-updanay per se sa palabuton sini nga 2025 elections, no? Takson kung tani naton kung ara bala sa ila sini iya nga mga mayor nga tinutuyo ang interes sang pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Pero unahan ko na nga daan, yes, definitely, sigurado ako, ara ina sa ila. Mahambal na sila ang pamuluyo, amo unahon ta, amo sini, amo sadto. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, nakita ta naman, nabatyagan ta naman, may mga nabatian man kita. Oh, I'm saying this, hindi lang niya kay ako, pati ikaw nga nagapamati, sumong ikaw nga nagalantaw sa Facebook Live. Hindi ka naman dapat siniya nga tudloan, or manduan, or sutsutan, or i-absorb mo ang mga marites, o kung ano lamang sinadira iya nga mga nagabuyong-buyong sini nga sugilanon. Saton sini nga mga kabumbo. Oh. Ay dapat sini iya banwa sa aton sinimatag palamati. Oh. Didto kita iya sa mas nagapasulabi kung sino man ina sila. Oh. Kag kabalo ako ang pumuluyo. Oh. Sarang kag may ara sang kinaalam nga makadeterminar kung sino ang mas makabulig sa ila kag makahatag sila sang kayuhan diri iya sa bahay sa syudad sang Iloilo kag hindi lamang kutob sa tarpulin, kutob sa ginawakal sa babaw sang intablado, kutob sa tagsa kamadumduman lang kamo nila kag pamasyaran kamo sa inyo sini nga barangay. Kamo daya bala magpili. Oh. Kung sino iyang sa inyo sini iyang nabalaan, kung sino sa inyo iyang nabatyagan, kay kung kisa ang pagpanagupnop naton banwa sarang pa na iya nga maka hatag sang sala sini nga pagdesisyon. Pero kung nakita mo ng miura, nabatyagan mo ng miura, may kayuhan ikaw kag mas looking forward ikaw sa mas maayo pagid nga pagdumalahan, dipindi na ina sa imo. No? Kung sino iyang imo sini iyang suportaran, sino imo nga butuhon sa kung ano man nga posisyon dira nga ginapapilian sang mga opisyales diri iya sa bahin sa syudad sang Iloilo kag mga luyag nga mangin or magbalik or magpanerbisyo liwat sa patag sang politika. Pagsulod sa patag sang politika kag liwat nga manerbisyoan sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Oras naton 33 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa aton sining pangalagad. No? Sa mga kabumbo naton dira may hatag ko sa inyo nga clue. Ganta ka mo sang ganta ka mo sang kung sa why ko man gina-promote but hilabi pa sa mga ulihing tubo bla, no? Pangitaan nyo ba lang ang pelikulang Sas na Basya? Sas na Basya, doon mo sina. No? Indian movie ni sa pro daw amo ni ang lapit-lapit gidya sa realidad nga nagakanabo. No? Lapit-lapit gidya sa realidad nga nagaklanabo. Although nga lain man niya ang type of government sang India ay kumparar di sa pungsod Pilipinas. But for sure, no? Makanugin kamo, makapaminsar gid kamo lawig. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, kay damo kamo makwa dira nga damo kamo makwa dira nga kung sano pa blado mga kaayuhan man, no? Hilabi pa karon sa nagahilapit na gid lamang sini nga
eleksyon sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang iya sini nga tigulo Sasa Nasaba. Sasa Nasaba. Sas na ba siya? Sasa Nasaba. I-try nyo check nyo mula sa aton sini nga mga kabumbo kag kabay pa makabulig man ini sa pagpili ninyo sa palabuton sini nga eleksyon. 34 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang sini nga mga balita kag impormasyon. Iloilo Province lakip sa mga probinsya sa Pilipinas nga nagselebrar sang kadlawan ni President Bongbong Marcos. Kag may person of interest na sa sining pagpanulod sa Puluyan dito iya sa banwa sa nga Dumanga sa dako nga kantidad to nakuha sa aton sini nga mga or sa biktima lakip na sinadiri karon istoryahan man naton driver sang Mitsuko ginalantaw nga self-defense lang ang ginhimo nga pag-uyat sang tubo batok sa driver sang traditional jeepney nga nagauyat sang kutsilyo sa tunga dalan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 8 to 14, 2024. Don't miss your chance nga main kabahin sa isa ka great musical entertainment sa ining Sabado. Kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. All yours, umpisa alas 6 sa gabi sa September 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights. Imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924.
Si Dilarama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni Dilarama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang Dilarama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Muraji Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Check na to na linya ni Bombo Lindsay Bade. Ang Iloilo Province lakip sa mga probinsya sa Pilipinas ka nagselebrar sa nga birthday ni Presidenta Bongbong Marcos. Di birthday subong sa aton sining presidente kag si Gumtuto nagpangunagid sa pag-amba sang happy birthday nga ambahanon. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. I-check tabi ang birthday wish. May birthday wish ba lang gobernador para kay President Bongbong Marcos? Check ta si Bombo Lindsay Badilin sa report. Please come in. Nagupod, Bombo Cham ang Iloilo Province sa iban pa nga mga probinsya dari sa Pilipinas para sa simultaneous distribution sa government assistance nationwide subong nga adlaw. Kabahin ini Bombo Cham no sa 67th birthday celebration ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga may tema handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat. Dari ginatanyag ang nagkalain-lain nga proyekto sa national government kaangay sa paghatag no sang farm equipment kag input sa local farmers kag sa mga asosasyon. Mayara man sang distribution sang work pay pinaagi sa tupad o kung tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers kagang paghiwat sang kadiwa ng Pangulo. Kung sa diin, dahil sa Iloilo, kabugusan nga 1,098 beneficiaries ang nakabaton sang work pay nila pinaagi sa tupad sa diin masobra 3 million pesos ang ginpain para dari kag sunod dari kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang wala man siya actually sang birthday wish para sa kay President Marcos pero ang iya lang dari pangabay no sa mga pumuluyo sa publiko nga ti dapat buligan man ang gobyerno Bombo Cham agod man sa ano man nang mangin maayo man nga palaabuton sang pungsod Pilipinas. Kag ti subong man nga adlaw ginlunsar ang agri-puhunan at pantawid program sa diin kada mangunguma makabaton sang interventions monitoring card nga magamit sa pagbakal sang seeds kag fertilizers amo man sa iban nga mga tools para sa farming pinaagi sa mga accredited merchants. Kung sa diin ti nagsaling mandarino
ang presidente naton si President Marcos nga timagahatag man ang gobyerno sa mga farmers ang 32,000 nga financial help kung sa diin i-distribute ini as 8,000 pesos every first week of each month sa masunod nga 4 ka bulan. Kagati during man sa harvest season ang National Food Authority mag-assist man no pinagi sa pagbakal sang ilaman nga harvest sa balor nga ti 21 pesos per kilo or 5 tons or 100 kasakos ang palay sa presyo nga ti dapat hindi magdubos sa 21 pesos per kilo. Kag nagsiling man diri si President Marcos kay ginplay ini kaina Bombocham ang ining mga statement no kag ti mensahe man sa presidente during man sa event sa Iloilo Provincial Capital nga ti pahanugutan man or dapat nga ti mayara no sang ma-earn man bala ang aton nga mga farmers, like for example per hectare inaabi dapat may ara sila man nga pagabatunon nga pondo. Kag ti ang iniman nga programa ang handog ng Pangulo serbisyong sapat para sa lahat, may ara man sang gin-establish nga mga kadiwa centers nga kung saliin ti ang bugas kag iban pagid nga mga agricultural products available kag ti mabakal sa mga pumuluyo naton sa manubo nga presyo. Kag bangod nga ti birthday sang presidente mismo si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang nanguna sa pag-greet nagkanta diri siya gani no upod ang aton man nga mga regional directors diri sa may Iloilo ginkantahan diri nila sang happy birthday upod man ang mga tupad beneficiaries kag mga empleyado sang Iloilo Provincial Government. Yari bala aton pamatian ang nangin mensahe ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag ang pagkanta nila sa ambahanon nga happy birthday kay President Marcos. Birthday sa aton nga presidente kay President Bongbong Marcos Jr. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday no ipunaton ang mga tao nga importante sa aton. Isinong importante sa birthday sa aton presidente kamo ang mga kasimanwa naton sa barangay. Kay amoy na ang bagong Pilipinas. Importante kamo isan sa probinsya man sa Iloilo ang atong nga more progress Iloilo ang mga makinarya sa bagong Pilipinas din sa probinsya sa Iloilo. Kag importante ang barangay kag ang aton kasimanwa sa barangay. Kay sa gusto naton kag sa hindi ang tanan naton nga programa kag proyekto sa barangay kag natabo sa inyo sa barangay nagakatabo ang tanan sa agriculture, business, di ba na? Disaster sa barangay magtabo ang tanan unang importante kamo ang makapitan naton nga barangay functionaries. Importante kamo sa aton nga gobyerno, sa aton probinsya, at sa aton nga presidente. Na sa birthday sa aton nga presidente, mayugid nga maibitar naton ang mga importante sa administrasyon naton. Importante nga nagtipon kita para sa bagong Pilipinas ni Presidente. Tukuligan naton ang direksyon sa bagong Pilipinas. Iwaton ko, importante ang aton mga kasimanwa sa barangay, importante ang barangay sa administrasyon ni President Bongbong Marcos kag sa probinsya sa Iloilo kag sa inyo nga Iloilo Provincial Government. Sa liwat, happy birthday kay President Bongbong Marcos. Nabatian Bombocham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ano nga mga ayuda gin panghatag?
tupad, payout ini siya bombot sa payout. dole tupad. Dayon may distribution sa mga farm machineries, equipment sa mga association sa mga farmers naton sa province, kag toolkits nga distribution sa testa bombot sa mga magabaton sang mga equipment ganiti why niya sang dapat sila nga kabalakan, no? Kag why man kuya gasiling nga magabaton sang financial assistance sa tupad dirabi kung sano pa dira iya nga dira sa provincial government, why ko yung nagasiling nga dira, no? Kay bala mo may namato na ko balang information bala bumbulins. Amo man gani kati ini bilang bulig ko sa mga taga-syudad sang Iloilo, magahatag ako sang caution sa ila. Pagpandam. Oo. Kay may mga nag-exister galing nga holdupper sa nagkalain-laing nga venue sa tagtagana isang financial assistance. Aba. Oo. Yara, tipa, andam pa, sa mga nagabaton, nakabaton, ang ibang, sa mga nakabaton, yan, tinabiktimanan ni Slaguro. Ang magabaton, andam, gig ka mo, galing kiti, ambal sang kilala, kuduay, gig kuno sa may nakaluwas. Nakuhaan, gid. Nahuldapan, gid. Nahuldapan. Oo. Pero, may hindi maging sinamo na kapatalang istorya or mambal na ito ang muna ginakalain nga sus bululigan na gani na ang mga nagabaton sa ayuda huldapon mo pa. Hindi maging sila amo na ka-pure evil bombo linse kay nga man? Nga man. Ginakabyuhan man nila? May cut gali. Hambal sa kilala ko, ano man to yung sir nga? 10,000 yung pirma na mon, pagpanaong na mon, kinuha mo 10,000, mawawaw na ko tani mo. Nga do, matulog na gitani ang luha ko, galing kay pagkuha sa 10,000, balikan kami 2,000. Wow, 8,000 gitan ko ha. Pero nag-ibigit siya iway siya naglaom nga mo nagaling sistema mo. Along ka mo sa mga holdupper so gigali sa buna. So diin ayhan ini. Bisan baskog ang ulan subong, ang akon nga hinuptanan nga si Maripusa, way patay ang iya sining lamburdahe. Kag sige ang iya sining lupad-lupad kag pang teleskopyo. Lens? Budlay na tubuan, bukol-bukol bombot sa. Kaluluoy ka. Naluoy ko ya sa mga tawo nga kaluluoy. Kay ginakaluluoy na gid sila. Sus Maria kagusip. Amo gani bombot sa. Pero... Kap! Kamusta ka, Kap? Kap! Lagi tada, Kap. Sa isa ka payout, may pakantuon ka lang. Butang tabi bombolinsi. Pulo lang katawo. Pulo lang katawo? Ti sa pulo katawo, 100,000 man tani na mo? Di ba? Tiki hinuldap mong utso. Kalain sa mga tinaga, hinuldap mong utso. Wow. Grabe ba? Utsinta niya kay Kap. 2,000 lang iyas ang napulo. Tag 2,000 lang sila yan. Wow. Aluoy man. Aluoy na gina mga kaluluoy. Ano kanina yung mga ginahatagan, bombolinse? Di ba lang sa tupad? Ginaobrahan ni nila yan, di ba? Oo, bombot sa. Tapos, ano pagid? Ining akap? Ining daw, ano kanina ng akap? Ang akap, iyan sa ka DSWD. Ayuda sa mga kulang ang puhunan. Ako. Akap. Akap, DSWD meaning. Ayuda sa kapos ang kita. Ayuda para sa kapos ang kita. Di kapos na gani ang kita. Hold upon mo pa araw-araw. Kapatal. Kalay, kabad man sa inyo man. Ano pa yun ang isa gani? Magtupad sa AX meaning. Assistance to individual income. Sus Maria kagusip. Ara na sa krisis. Kuano pa 8,000?
Uy, kabad. Nabukot mayan, magamu ka dahaw. Bumbulinsi. Basi kay ti siguro nagpatigayon ko na mo, ti dapat may porsyento man sa. Hindi na ya mo ya. Hindi na ya. Pariboy, kalma lang, Pariboy. Pariboy, Steady Pulse. Steady Pulse, gakarakasa naman si Pariboy Bumbulinsi, sa mga amosin nga mga istukada. Bla kay, ano mo silingon? Kay ikaw nagpalista to. Dako gidyang kabi mo, di opisyal ka na, barangay opisyal ka na, maganar ka pa gidya. Bumbulinsi, amakon mo na, assistance to individual in crisis. Yara na gani sa crisis. Holdapon mo. Hindi mga holdapon na. Kaya kung ang holdaper ya, waya na ginabalik ang ano mo. Ang inuldapan niya mo, di ba, Bumbulens? Bisa na dakpa na gani, why niya ginabalik? Napalagyo pa. Palagyo pa? Di anong tawag ta ni sila man? Buhaya Di kung buhaya, makatukob, buhay mo nabilin? Ate kayo may bilin niya mo, no? Kung si Mel Carrion pa, piranha. Nga man piranha, galing kayong piranha, ubos-ubos man, galing kiti. Damo man sila mo. Damo man sila ang nagatukob. Baw, wala na niya sang tupong mga sahi, isang tao. Ti Pariboy, anong mambal mo ba kay ti tungod nga sila kuno nagpatigayon, Pariboy, sa mga sa isa ka tao sa barangay nila nga makabaton sang assistance to individual in crisis situation. Ti dapat ya kung makabaton ka 10,000 ang utso, yagi kuno sang mga opisyal. Ano ang mahambal ni mo, Pariboy? Hinangag. Ano ba isa, Pariboy? Ayuda para sa mga kapos ang kita. Pro, kapos na gani sa kinitaan, Pariboy. Kuhaan pa yan nila. Anong masay mo, Pariboy? Hinangag. Si Pariboy lang ning may kayuhan ni Bumbulinsi. Amogan ni Bombo Sam. Ay, sige lang Anong tanabi kay ginaagi ginya sa ila mo? Sus Maria, kagusip ka, luoy. Anyway, thank you so much sa Bumbulins. All right. Ini si Bombolinsi, Ermitanyo Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kita, Bombolinsi Bade. Sa mga kabumbo naton, nga ginskidjol, nga mabaton, maghalong kamo. Sa nagligad to, ang advice ko sa mga kabumbota, Tita Reds, nga kung gusto mo makadawa-dawa, magparehistro ka. Subong ang pahanumdom ko sa ila. Maghalong ka mo sa mga holdapper. Pero hindi mga holdapper, hindi magini sila tama. Ang ila siniyang percentage of evil sa ila sining kalawasan kag sa paminsaron, yara lang sa kati 8,000 lang ginabuhin nga butanta, yara lang sa 80%. Jesus Maria ka Josepo. Hambalo ko kung di nga distrito. Pilitan nyo ko Pilitan nyo ko Hambalo ko kung di nga distrito na Hindi nyo ko mapilit kay overtime na ko. Standby na si Tita Renzo. Kung magpinilitay man ta, basi sa buwas, o pwede man sa Lunes, kung sano lang, basta pilitan nyo ko namit kina. Para nga yan ba, kung sinyo kung sdiin niya. Unahon ko na yan ba kung di nga distrito, tapos sa inyo pagpursige nga pagpamilit sa akon, yan ba kung di nga barangay. Bisan hindi ko na naipag-imit lang, kung sino to nga kapitan, kaya basta mahamba ko ang barangay, or kung sino to nga mga barangay opisyal, automatic na naya, kamura na yun. Di ba? Suswariya kagusip po. Kanamiton. Hindi ba kanamiton? Kaya kaluluoy ang mga... kapos ang kita na gani. In crisis situation na gani. Sus Maria kagusip po. Na ano-ano, mga kaminuay kaminyo yung mga konsensya, mga ito minyo kalagro.
Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Rinsin. Inis Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 8 to 14, 2024. Don't miss your chance nga mainkabahin sa isa ka great musical entertainment sa ining Sabado, kaupod ang Retro Band sa concert at the Plaza. All yours, umpisa alas 6 sa gabi sa September 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Maulanin na hapon. It's raining cats and dogs. Oh my God, halin pa kainan, no? Kag ako ti na basagid ako. Even if may jacket ako and then may payong ako, kaya ti pagpanaog ko sa salakyan, no? Dugabundak yung ulan. So nabasa ako nga pants. Tapos first time ko nga ginsuksok ang akon nga shoes. So literally, ginbunyagan gidjaya sang ulan kay nabasa man ang akong sapatos. Ay do kasadya lang, no? But we're praying nga maging okay gid ang aton nga panahon. So far wala man sang cancellation sa mga trips, no? Classes pa lang ang gin-cancel diri sa Iloilo City. Anyway, welcome sa kahapon lamang program on a Friday. This is Tita Regine, the 13th of September 2024. Stay at home lang, stay inside the house ang aton dira nga, especially mga estudyante nga mga wala sang klase, and to those nga wala man business diri sa syudad. Kay ti kung magkanto ka mo diri, most probably mabasa man ka mo. Kung pwede mapabosan ang inyong mga transactions, bosan ta na lang, no? May mga black loan man lang kamo nga hindi gid man amo na ka importante, so paiway na lang. Pongko na lang kamo dira and mati na lang kita sa mga kasaysayan nga i-share ko sa inyo sa sining hapon. And basi man, no, makukuha ka mo sa inspiration right soon. Your stories, ngayon nyo man nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. To write your stories, i-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala nyo lang tasig sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mas madasig pagid kung sa inyo pagkato diri sa syudad, bit-bit nyo na ang inyong mga istorya, kaginduhol nyo na sa aton nga gwardya. Sa aton na nga Christmas countdown, let's check. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Well, sa mga nag-alkansiya dira pang Christmas, we have exactly 103 days before Christmas. Lawig pa sa gyapon, no? Kering-keri pa yan hanggang Christmas Day. Anong mga plans natin? Anong ipamimigay natin? Planuhin nyo na subong. Kagsupti nyo na subong. Sige, here we go with our songs. Sa nga hapon nga maulanon. This is from Regine Talk. Mahal ka ng mahal ko. Good afternoon and welcome sa KLP. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sa
swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana'y mapabigyan ng isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin mga salitang binitawan mo sa'kin. Sa'yo bagong minamahal, huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya nang wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Oo nga, ang swerte-swerte mo. So be happy na. Mahal ka ng mahal ko by Regine Talk, mga kabombo, and I am Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program dito sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, 21 minutes after 2 o'clock. Ari na kita sa istorya nga sa code name palang sigurado kay Kuya masubo ini. From Grieving Mom of 3rd District. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine. Tawagan na lang ako sa pangalan nga Grieving Mom of 3rd District. Isa ako sa imo avid listeners sa imo nga program. Isa ka ordinaryo nga nanay, kag gusto ko man i-share ang ako nga naagyan sa kabuhi. Sang year 2020, Agosto nga bulan, nagmasakit ang akong bata nga subang kag nagaedad sang 12 anyos. Isa ka estudyante sa Iloilo National High School Special Program for Sports. Abi ko tita, ordinary lang nga hilanat or dengue fever, kag may bayuok siya. Gindala ko siya sa isa ka pediatrician, kag ginresetahan man kami sang antibiotic nga Augmentin. Sa amon pagpuli sa balay, akon siya ginpainom sang bulong, apang pagka next day, nagrashes iya lawas. Kag nag-decide ako nga ibalik sa doktor. Gin-advise kami nga ipa-admit sa district hospital. Naka 3 days kami, kag nag-advise naman ng doktor nga i-transfer kami sa city hospital. Kag idira kami sa isa ka hospital sa Haro. Tanan nga laboratories gin-perform sa iya. Kag ang result,
puro negative. Ginatagan kami sang oncologist para matest iya bone marrow, kay naganubo iya red blood cells, kag nagataas man iya white blood cells. Gani, gin-perform ang BMA or bone marrow aspirations, kag ang resulta, nagasuffer ang bata ko sang acute lymphoblastic leukemia. Ginistorya ako sang doktor, kag ginprangka ako nga almost 100% sang iya dugo, cancerous na. Tita, dogin takluban ako sang bilog nga kalibutan. Sa amuto nga time, hindi ko kabalo kung maano ako. Wala ko family and friends nga maga-comfort man lang sa akon. Ang bana ko isa ka OFW. Nagambal ko sa doktor, nasaling ko, dalon ko na lang pauli ang akon bata, kay wala man kaayuhan ang sakit sang akon bata. Kita wala gid nagsugot ang mga doctors. Financially and emotionally, nag-struggle ako. Ginatagan ako free service sang hospital, free room and doctors, bale, medicine lang akon baklon. Naglabot kami, isagid kabulan sa hospital. Nag-undergo kami chemotherapy, kay may taning na ang kabuhi sang akon bata. Wala minuto o kung segundo nga wala nagatulo ang akon luha. Hindi ko gid mabaton ang nadangtan sang bata ko. Tamaan gid kasakit. Ginatagan lang siya ni God, 7 months. Nga napasulod ko siya, after his birthday, ginkuha gid siya sa ako ni God. Tita, at that time, nag-aisahanon ako. Wala na ako ginikanan, kay puro na nagkalamatay. Wala man kapauli bana ko. Hindi ko kabalo kung maano ako, kung paano ko ipalubong ang bata ko. Daw mabuang gid ako, tita. By God's grace, madamo ang naluoy sa akon kahimtangan, kag may nagpaabot financial nga bulig sa akon. At that time, tita, nabalaan ko na may other woman ang akon bana. Hindi ko kabalo kung ano nga klase ka problema ang ginhatag sa akon. Ang akon bata, tita, isa ka devoted Roman Catholic, kag isa ka sakristan sang parokya diri sa amon. Responsible, maalam, kag wala kagid isa wise sa iya. Ang remaining days niya, ginserbisyo niya sa simbahan. Kag ako, tita, wala gid ko gapalapit sa simbahan. Kaya hindi ko siya gusto nga makita. Nga bisan may taning na iya kabuhi, gapadayon siya sa pag-alagad sa Ginoo. Halos ang nagasimba, nagaturo ang luha nga makita siya, nga nagapadayon sa pagka-altar boy sa simbahan. Nagistoryahanay kami nga duha. Kaginambalan niya ako nga siling niya, Nanay, baton ko, akon kamatayon. Ikaw ang akong ginabalikdan, kay nag-aisahanon ka lang, kaguay si tatay. Paano ka na lang? Ay abaw, tita, ginhakos ko siya, kaginambalan, nga hindi ka mabalikid sa akon, kay ara pa ang isa mo kamanghod. Magpadayon ka lang sa pag-alagad sa aton Ginoo. Tita, sa nadula na siya sa akon, hindi ko kabalo kung ano himuon ko. Wala ako sa may maistorya sa balay. Kung tungang gabi, nagasinggitan ako kag sagad hibi. Kada haligi sang balay ko, iya hitsura akon makita. Nagabot ang time, naging question ko na si God kung diin ako nagkulang, kag nga kinahanglan niya gid kuhaon ang bata ko. Tita, kasakit gid nga ako nga nanay ang magalubong sang bata ko. Hindi ko kaya magwa sa balay, kay hindi ko gusto makita ang mga friends niya. Kay daw nagalaom ako nga makita ko pa siya. Gusto ko nga magpabukot na lang, pero wala ko may mahimo, kay may obra ako. Tita, at that time, gusto ko magpanginmatay. Wala sang may makaintindi sa akon. Tamaan gid kasakit ang natabo sa akon family. For almost 4 years, tita,
Wala gid nakapuli si tatay niya. Wala man ko kabalo sang rason. Hasta nag-abot ang time nga why na kami communication. Pero nagapadala man siya gihapon sa isa namon ka bata. Kay naga-eskwela ka grade 9 na tita. Taman gid kasakit kung bata mo na ang madula. Ginabandon ko akon balay kay hindi ko kaya magpabilin pa sa amo nga puluyan. Tita sa subong, ang kasakit nagapabilin. Kay ginahanduraw ko na lang ang tanan nga memories niya. Siya ang naging tatay sa amon pamilya. Mahapos ang pagbaton, pero ang kasakit nagapabilin. Iban siya sa iban nga bata. Tamaan ka mature mag-isip. May ideas gid kag responsible sa household chores. Nahidlaw gid ako sa iya tita. Kilala gid siya sa amon kung ano siya klase bata. Kay naibagid siya sa iya mga kaedad. Kay tita, sa napatay siya, ginlisensya niya gid nga isuksok niya ang sutana sang pagkasakristan. Kay ginsugtan man kami sang parokya. Siya ang una nga sakristan sa bilog nga Iloilo nga suksok ang iya sutana sa sulod sang lungon. Hasta na lang diri tita, ang malawig ko nga sulat, kag palihog hindi lang pagbasahan sa kahanginan ang akong matuod-tuod nga ngalan, ang matinahuron, Grieving Mom of 3rd District. Grieving Mom, I am so sorry nga natabo ini sa imo. There are no words to comfort you sa imo nga kasakit nga nabatyagan. Being also a mother, I understand your feeling. Kung ano kasakit nga madulaan ikaw sang pinalangga mo sa kabuhi. And for that matter, ang imo nga bata. He is still very young. He was very young. 12 anyos lang gid. A very good son. Siling mo, daw siya ang tatay sa inyo nga pamilya. Very responsible, maalam, masaligan mo gid, kag mabuot nga bata. Isa ka altar boy. Ka very admirable sang courage o kung kaisog nga iagin pakita nga instead nga magmukmok, he chose nga batunon ang iya sitwasyon kag spend ang remaining of his days sa pag-alagad kag pagserbisyo sa Ginoo. His faith and trust in the will of God amo ang naghatag kaisog kag meaning sa iya kabuhi. That's why he said, baton niya ang iya kamatayon and he's ready to go home to his Father, our God. Meaning, naintindihan niya what is death all about and he has surrendered his life to Jesus, accepting and I'm sure grateful nga bisan medyo lipot lang ang ginhatag nga kabuhi sa iya, pero happy siya nga nakaserbisyo siya sa Ginoo. Nangin malapit siya sa Diyos, kag he knows he will have eternal life in the kingdom of God. Yes, I understand kung paano mo siya nga na-miss, but sa amat-amat, you have to live and go back sa inyong normal nga pagpangabuhi, normal routine sa inyo nga pagpangabuhi, bangod may isa ka pa kabata nga nagakinahanglan man sa imo atensyon kag pagpalangga. Hindi amo na kahapos nga sa natabo sa imo bata, dira mo panabalaan nga may lain gali man nga babayi pagid ang imo husband. But just like sang imo bata nga napatay, learn to be strong kag atubangon ang tanan nga may dako nga pagsalig nga hindi ikaw pagpabayaan sang aton Ginoo. Live one day at a time, kag sa amat-amat, mabatyagan mo na lang nga ang tanan nga mga masakit nga hitabo nga ini ang magalipas man. Grieve now, for tomorrow you will rejoice. Nga mabatyagan mo sa gihapon
ang pagpalangga sang aton Dios nga wala niya gid ikaw ginpabayan, and He even carried you at the most difficult moments of your life. So be grateful, mangin pasinalamaton in all the circumstances of your life, good or bad, because in the end, magapangibabaw gid ang kaayo kag ang grasya sang aton nga Ginoo. Learn to be strong, continue to face the challenges of life, dira nagatubo ang aton nga spiritual growth. God bless you. Grieving Mom. God bless you and thank you for sharing with us ang ining nga masubong istorya sa inyong kabuhi. Oras naton mga kabombo, alas 2:34. Magapanubalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi ng tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan. Balik kita mga kabombo. It is now 42 minutes after 2 o'clock. There is a KLP. We have this story from Inbi. Mahal ko, Tita Regine. Mga buutan nga katapos ng Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo tita, mga kaibigan ko sa KLP, mayad gid nga hapon sa inyo tanan. Tita Regine, dilipod sa aton tanan ang pagpatawad sa aton mahal nga Dios sa isa ka kriminal nga ginlansang sa cross upod sa iya dito sa bukid sang Kalbaryo. Samtang siya, si Jesus nga aton Dios, nagapaabot man sang iya kamatayon. Isa di kalarawan kung do ano ka maluluyon ang atong ginakilala nga Dios nga manluluwas. Isa di kalarawan kung do ano niya kapalangga ang iya mga katawhan. Isa di kalarawan kung do ano niya
kapag patawad ang mga sala sang isa ka kriminal. Gani aton initanan pamalandungan. Sa pag-usisa sa aton kaugalingon, kun bala, nakalapas kita sa napulo nga sugo sang aton mahal nga Dios, pareha sabi, kun imo napatay ang kontra mo sa inaway, way ikaw nagapati sa imo amay kag iloy, o kung nakavayolar ikaw sang 7 ka cardinal sins, pareha sabi, kung ikaw nahisa sang manggad sang imo ikapareho, naluyag ikaw sa asawa sang amigo mo, aton diang ang mga sala pagahinulsulan, that our God of mercy will forgive us our sins. Isa pagid, si Maria Magdalena, aton man malarawan. Kilala naton siya nga isa man ka makasasala. Sa iya dako nga pagtuo kag pagsalig sa aton mahal nga Dios, sa iya tapat nga paginulsol sang iya mga sala, ang aton maluluyon nga manluluwas, si Kristo Jesus, nagpatawad sang iya mga kasalanan, kag nakilala na naton siya nga si Santa Maria Magdalena. The saying, to err is human, to forgive is divine. Nagapakita nga tao lang kita nga makasasala. Makasala kita sa aton buhat kag hunahuna. Kag ang pagpasaylo ni Lord sang aton mga kasalanan, balaanon. Kag kung kita makapasaylo man sa mga sala sang aton isig katawo sa aton. May isa ka tawo, pamilyado, ang iya magagmay pa nga mga bata, daw mapatay na gid kagutom. Tungod sa COVID, ginpauntat anay siya, katrabaho sang tag-iya. Nagpanaw siya alas 7 sa kagabihon, ginsaka na ang balay nga dako sang maestra nga ang bana sini overseas. Nagtuo siya nga may makuha gid, masalbar ang gutom sang mga bata. Nakabati ang helper sang hirinungkadol sa kusina, gani nagwa siya, kag naabutan na gid ang kawatan. Waay siya makasinggit, kay gintayaan sang kutsilyo. Kag nagdalagan, ginlak ang sala, kag ginpamaan ang maestra. Naghambal ang maestra, nga kuhaa lang ang gusto mo nga kuhaon. Nagsori ang kawatan, kay gutom gid ang iya mga anak. Nagpasalamat, kag nagpauli. Sa pagpadayon ko, ang labaw naton madumduman. How and why our Father Almighty naghatag sa aton sang iya nagaisahanon nga anak si Jesucristo to save us from eternal damnation. Hindi bala Tita Regine? Tungod sa dako ang kaluoy kag pagpalangga sang aton mahal nga Dios sa aton, iyagin regalo kag ginbuwis ang kinabuhi sang iya bugto nga anak si Jesus Christ, our Savior sa aton. Now, halin sa mga promesa sang Ginoo sa aton according to Ephesians, in the past you were spiritually dead because of your disobedience and sins. At that time you followed the world's evil way. You obeyed the ruler of the spiritual powers in space, the spirit who now controls the people who disobey God. Actually, tanan kita, no, we're like them. Kag nagpangabuhi according sa aton nga natural desires. Ginahimo whatever suited the wishes of our own bodies and minds, kung anong luyag naton. Sa aton nga natural conditions, kita, kaangay sang iban pa, we are destined to suffer God's anger. Pero, ang kaluoy sang Ginoo, tama kadako. And His love for us is so great. Nga samtang kita spiritually dead sa aton nga hindi pagsunod sa iya, He brought us to life with Christ. It is by God's grace that you have been saved. In our union with Christ Jesus, He raised us up with Him to rule with Him in the heavenly world. Ginhimo niya ini para ipakita sa tanan, no? For all time to come, the extraordinary greatness of His grace in the love He showed us in Christ Jesus. For it is by God's grace nga nasalbar kita tanan through faith. Hindi ini resulta sa aton kaugalingon nga effort, but God's gift, so that wala, no, sang may magpabugal-bugal about it. God has made us what we are, and in our union with Christ Jesus, He has created us for a life of good deeds,
which He has already prepared for us to do. Psalm 51 verses 1 to 13. Kaluuyi ako, O Ginoo, because of your constant love. Because of your great mercy, wipe away our sins. Wash away all my evil and make me clean from my sins. Ginakilala ko ang akong mga sala. I am always conscious of my sins. Nakasala ako against sa imo, only against you, and done what you consider evil. So you are right in judging me. You are justified in condemning me. I have been evil from the day I was born. From the time I was conceived, I have been sinful. Sincerity and truth are what you require. So puna, Ginoo, ang akon nga isip with your wisdom. Kakasa ang akon mga sala, and I will be clean. Hugasi ako, and I will be whiter than snow. Babati ako sang sounds of joy and gladness. And though you have crushed me and broken me, I will be happy once again. Close your eyes sa akon nga mga sala and wipe out all my evil. Create a pure heart in me, O God, and put a new and loyal spirit in me. Do not banish me from your presence. Hindi pagkakasa ang mga Holy Spirit away from me. Hatagi ako sang kalipay that comes from your salvation, and make me willing na magsunod sa imo. Then I will teach sinners your commands, and they will turn back to you. Psalm 40 verses 1 to 3, 9 to 11. I waited patiently for the Lord's help. Then namati siya sa akon, kag nabatian niya ang akon nga mga pagpanawag. He pulled me out of a dangerous pit, out of a deadly quicksand. He set me safely on a rock and made me secure. Gintudloan niya ako nga magkanta sang bag-o nga ambahanon, a song of praise to our God. Ang madamo nga nakakita sini will take warning and will put their trust in the Lord. In the assembly of all your people, Lord, I told the good news that you save us. You know that I will never stop telling it. I have not kept the news of salvation to myself. I have always spoken of your faithfulness and help. In the assembly of all your people, I have not been silent about your loyalty and constant love. Ginoo, I know hindi ka gid maguntat for being merciful to me. Ang iba pong palangga kag loyalty will always keep me safe. Thank you, Tita. Mabuhay ang KLP, and may God with you, be with you, and your family always. Truly yours, in B, sang Iloilo Province. Another inspiration for our spiritual growth. Thank you so much, kids, sa imo in B, sa Iloilo Province. 52 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahanumdum. Medyo kon polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sang imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa
o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang And we're back diri sa KLP mga kabombo sa inyo man nga mga istorya dira. Hulaton ko gid. Pinaagi sa pag-email ninyo sa inyo man nga mga ginakalangkagan ko gid nga mga istorya. Paki-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sa gihapon, as I'm always saying here, pwede gid dya. Konsulaton nyo lang ang inyong mga istorya. Kung pwede man, dako-dako alang ang inyong mga agi nga maintindihan tagid. I know, ang ibang dira sa inyo, kalabanan sa mga seniors, gano'n ga problema na sa ilang vision, sa mga kurog-kurog sa ilang kamot, pero sige lang, mapasensyahan tagid ina yan. No? Intindihon ta kung wala nagkita sang mahimo, intindihon ta sang maayo ang inyong mga istorya. So, pwede man nga isulatin na, said, and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow, mag-interview kita diri sang aton nga winner kung sa diin siya gid, no? Actually, hindi siya. Kung yung mga kasapatan ang nabiktima sang wala pa nahibaluan. Kung sino gid bala tawo o kung mga sapat man ang nag-atake sang iya nga mga kasapatan, manok, kuring, mga piso nga nasapwa na lang, no? Wala na ulo, wala na dugo, wala na mga kasudlan. Ay ano nga misteryo ini, no? So istoryahon naton boss si Mia kag ang may mga makarelate gali dira nga mga listeners naton nga makarelate sa sining istorya ni Mia diri sa aton tutukid kamo tomorrow. So Mia, paabuton ka namon diri boss sa Bombo Radio. Well, mga kabombo, I guess until here na lang kita. Nagapasalamat kita ko sa inyo tanan for the stories nga amon nga ginakalingawan or aton gitanan nga ginakalingawan every afternoon halin Lunes hasta Sabado diri sa kahapon lamang program. And syempre, mga kabombo, buwas sa aton dira nga mga letter senders, kadamo sa mga manami nga mga istorya nga aton nabatian para sa sining nga semana. So, have your pick. And we will see kung nagasibo man, no? ang inyo nga choice, sa aton diri nga choice. Sa aton nga mga next nga winner diri sa kahapon lamang program. So, look na kita sa gihapon tomorrow. For the meantime, nagahulat na ang inyong mga paborito nga mga dramas. Haraka kita ha, upod sa Kaituyang Ermitanya and then ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. Magpapanabalik ako para sa inyo, boss. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.